Tuni-in ah hih lai munah ei tawh ama min phat khawm ding, ama bia khawm dingin ah, Topa bia khawm dingin ah hun pha hong ngahsak i Topa in minthanna khempeuh tang masa ta hen. In ah hun paidan dingin ah bulletin tungah om mah bangin ah zomto suak ding hang a, sumpi apna hong nei ding Pa Nang, Upa Khup Nang pen hong lem thei lo ahih manin ah Upa Kham Tan in ah hong huh nadingin ah Jesu min tawh a cial hi ni. Topa kammal Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, tua khit ciangin ah thu ngen in ah i hunte a banban in ah nong pai nadingun Jesu min tawh hong thum ing. Late nambat 104, tang 33na. Ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hin laiteng ka Pasian phatna la ka sasa ding hi. Topa in hong lungdamsak ahih manin ka lasaknate in zong amah lungdamsak ta hen. I sim Topa kammal i tan ciat dingin Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hun le vai khempeuh apna hong nei ning. Vangliatna minthanna tawh kidim ka nuntaknate hong kempa Pasian, nakpi takin ah na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, kicinna khat zong nei lo ko na tate, kei a kipanin ah Topa Pasian, na hoihna le nong hehpihnate lian lua mahmah ahih manin, tuni in Topa, hih na biakbuk siangtho sungah kong paipih mawhna khelhnate khempeuh Topa nangmah in nong maisak manin na tungah lungdamna lianpi kong pulak uh hi. Lungsim thazawngkhal mite tha hong dipsak inla, damlo mite damna hong piaksak inla, nangmah phatna biakpiakna sungah Topa nangmah in nuamtakin suahtakna nangmah a Kha Siangtho in mimal kim hong guan kim ciat ta in. Ka hunte uh kipatpah laizang a tawp dong nuamtakin hong gualzawhpih in ci-in, sihna pana hong tan ka Topa Jesu na min siangtho suangin lungdam ko-in a thakin hong ki-ap ung, vanglian kong biakpa Pasian aw. Dam ei. Sunday school te a samto suak kipah ni ei. Hello, hello, hello. Dam ciat hia? Kua dam nai lo deuh maw? Ci bel dam tek. Lungdam a ngei leh Topa'n kal khat sung tawntung sepna bawlna, sangkahna, hawhna ciahna, i nopnate hong kem in ah, tuni-in ahi bang hun nuam hun pha hong ngah khawmsak thei mah tua Topa minthang phat masa hang. Tuni-in ah ei pawlpi mite bek hi lo in ah Kawlgam pan a hong zin siate, ahi zongin ah state tuamtuam pan hong zin zong om hi in ah hong tung lian nai hiam thei khang in ah, et kawmkawm in ah maitang pulakna nei nuam hang. A masa in ah tuni eite kha thu tawh, leitung thu tawh zong hanthotna hong pia ding Sia Thawn, Sia Pau Thawn Thang, hehpihna tawh nong ding zo pak diam Sia? Khutbetna tawh muak zaih ni. Sawbua, Sawbua Yisen pan hi ei. Lungdam mahmah ngei. Tutung ama America ah khawmpi hong sim in ah tun hong zinzin suak in ah lamlang a tung dektak hi pan hi ci lungdam a ngei. Ciang aman kisam masak bangin ah amah le amah kipulakna khawng aman hong nei zaw hen ah maw. Ahi hangin ah kei ka tel bel tangval hi nawn lo hi ci tawh tel ing ei. Lungdam a ngei. Topa na gam na i min ama ding zatsak semsem lai ta hen. Lungdam a ngei. Tua tak ciangin ah mai nipi ciangah eite hanthotna nasia tak a hong nei ding Sia Hau, Reverend Pau Do Hau, khutbetna tawh muak zaih ni ei. Lungdam mahmah hang ei. Pidawta pan a hong zin hi in ah, kei ka neu lai-a Sunday school kum tampi tak hong makaih hi in ah, kei a ding ah kha, kei a ding ah ka pa khat hi ci in ah kha thu ah lungdam mahmah ing. Hih bangin ah America leitang ah hong zin thei in ah, hih bangin ah ei ZCC Columbus pawlpite a hong tha hong piak theih manin ah lungdam khol mahmah hang. Mai nipi a ding tha la khawm, la khol ciat ni ci hong gen nuam masa ing. Tua tak ciangin ah zani in thunget ah hanthotna limci mahmah hong nei Sia Khai, Sia Sing Za Khai maw, khutbetna tawh na muak zaih a vo. Lungdam mahmah hang ei. Amah tu laitak Zangkong ah om in ah, tu laitak amau a innkuan un ah tu laitak mission na sem hi. Tunung lamah hong zin siamah mi ngei, a menta pa hi cih tua khat hong gen nuam ing ei. Tua ciang tuni eite hanthotna tomno short speech hong neihsak ding in ah Siamah Cing Neu, Sianu hehpihna tawh nong ding zo pak diam, lungdam mahmah hang ei. Sianu min pen hih sungah i gelh mah bangin ah Siamah Cin Lian Cing maw, Leipi pawlpi pan hi, lungdam mahmah hang. A mabante Topa nong zopsak lai hen a, ama gam le lei a ding min ama ding zatsak semsem lai ta hen aw. Tuni zong den ciang ah short speech hong nei ding a ngaklah khol mahmah hang ei. Tua ciangin ah den a zin le Craven lam pan hong paite hong tung nai hiam? Tung nai lo hia? Ai le den ciangin ah hun man tak ciangin ah na noset hamtang un. I khuavengte hi ci-in hong theisak nuam ing ei. I khuaveng, ei kiang panin Columbus panin ah nai nih kihawlna pan a kikhop hong sim tautau hi mawk te, lungdam mahmah hang ei. Tua lo lengla om kha hia, state dang pan ahi zongin ah khat vei kimang kiukiau thei mawk ei ciang a maw, i sam khawng kan tak ciang baih nawn kei nguai. Lungdam mahmah hang ei leng, den ciang kikhop man tak ciangin ah, tu kha September kha suakte khempeuhte in amau Topa tung lungdam kohna moh le niangtui hong pia ding uh hi. Khutbetna tawh khat vei muak leuleu dih ni. Lungdam ei, den ciangin ah neksak lo peuh mah in ah nana ciah lo ding hi teh, khamtak mah in ah neksak ding hi hang cih maw. Laipawi om le om lo bel nana dong masa un ah maw. Om lo khawng i khak le pen a ngah lo khawng kha leng lem het lo ding cia. Lungdam hang ei. Topa'n thupha hong pia in ah inn thak hong kingual diudeu in ah lungdam mahmah hang ei. Mai nipi Sani ni a ding zong hatat khol leuleu nei nguai. In ah mai Sani ni 21 ni, Pa Kam Kok le Nu Muang nute innkuan i inn thunget la ding e, man ah pawlpi bup nitak an kuang omkhawm ding in ah hong zawn hong sam uh hi. Pai kim ciat ding hang ei. Lungdam mahmah hang ei. Zani a zong hiam takin ah Pa Khupte a i neksak khit ciangin ah, Maisa ni ni ciang zong nasia takin ah balsak zia lai ding hang ei. Tua ci beh tha san khol ni. Lungdam hang ei. Tua lo kei kong zaksak pak ding tuna teng hi inteh, lungdam ei. Khai le tuni in ah Topa kiang pana i ngah sum le paite dong nuam i hih manin ah sum dong ding kisehte mai pai unla Topa kammal hong sim ning. Khai le Topa kammal, Matthai lian 6 a neu 19. Ngetin ne in a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, ngutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note adingin khol zaw un. Bang hang hiam cih leh na sum omna uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Topan a thakin thupha hong hisak ta hen. Mu koima pangka. Kang pen. A vek pin hong. Pai na Thangpi. Hui nong mun na. Hele, sumamna nei ni. Halleluiah, Topa Pasian. Lungdam ung ei Topa, tuni-in biakbuk siangtho sungah Topa lungsim le pumpi bek hi loin nong piaksa sawmah khat ahi zongin, citpiakna pan ahi zongin, Topa nangmah gam le lei a ding hong piakhia na tanu na tapate tungah Topa nangman na kammal bangin ah a za 30, a za 10, a za 100 in hong thuk kiksak ta in. Topa hong kipiakhia hih sum tawmnote thupha hong piaksak inla, a kizatna le a kizekna munah Topa nangmah in ah nangma deihna bangin zang bek tham loin hih sum in ah zek cingin ah Topa thupha hong piaksak, a kizatna khempeuh muibun ding Topa nangman ah hong zeksak in thupha hong piaksak ta in. Hong piakhia innkuan sung le mimalte tungah Topa nangma kammal om mah bangin Topa aw, a sep a bawlnate thupha tawh hong thukin, Topa nangman sum bawm a ip le a nengmekna kuangte a kipan nangman thupha hong piaksak ta in. Jesu min suang lungdamna ko in Kha Siangtho khut sungah sum tawmno cikte kong ap uh hi Topa Pasian. Khat veivei leitung nuntak, Haksa e, lamet bei thei zel. Lungnop tawldam khamuanna Jesu sung lo ngal a dang om kei. Khatveivei leitung pi-in ah i bek ngaihte sin thu dang thei zel. Kikhel ngei lo itna tawh Jesu lo ngal a dang om kei. Lungdam haksatna pen hong ton ciang, lauhuai tuihualpi kei hong nawk a. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei hi. Kei hong nusia ngei lo, lawmhuai Jesu. A cingtang kei bang leng, nong phawkkhak manin lungdam ing Topa. Ka mailam ka zuan dan ding, na khut guak muanhuai sung kong ap hi. Lungkham haksatna pen hong ton ciang, lauhuai tuihualpi kei hong nawk a. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei hi. Kei hong nusia ngei lo, lawmhuai Jesu. Lungkham haksatna pen hong ton ciang, lauhuai tuihualpi in kei hong nawk a. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei hi. Kei hong nusia ngei lo, lawmhuai Jesu. Lungkham haksatna pen hong ton ciang, lauhuai tuihualpi in kei hong nawk a. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei hi. Kei hong nusia ngei lo, lawmhuai Jesu. Ka lau kei ding hi, a muanhuai Jesu nei hi. Kei hong nusia ngei lo, lawmhuai Jesu. Halleluiah. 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 Nakpi takin ah lungdam ing. I Pasian hoih ahih manin tuni-in hih lai ZCC Columbus a om thu um mite tawh maitang kimu bek hi lo-in ah ama mainuai ah biakpiakna, ama thu sungah kilawmtatnate hong nei khawmsak i Pasian a min phatin om tawntung ta hen. Lungdam. Tuni-in ah Topa hong puakna hangin kei hih teng kong tung kha a, USA gam July kha ni 3 ni-in ah kong tung a, tua panin ah khua khat khit khua khat hong zin toto in ah hih lai hong pai ding ka cih ciangin ah, Columbus pai ding cih ciangin ah, ka sanggamte uh maw, hia pawl, bang ei ta, hia pawlkhatte in ah Sia Sang Bawite pawlpi a om sanggamte, Hau Mungte, Hau Mungte tawh kithuza in ah hih lam hong pai ding ka cih tak ciangin ah, amau hong dawn in ah, tua panin ah hih taka om sanggampa Joseph Paute, Cing Mary te, Sante i hong phawkna, mate ka pawlpi mite i hong phawkna tungtawn in ah tuni-in note tawh i kimukhakna ahih manin, a masa in ah hong puak Topa Pasian le hih bangin ah hong phawk a, hong sam a, pawlpite tungah deihsakna tawh hih bangin ah hun hong ngetsak sanggamte, thu-um mite tungah lungdam mahmah hi cih lungdamna hong pulak masa nuam ing. In ah, Pasian in ken bangmah kong puak theih a om loh hangin, a nungta Pasian in a no innkuan le pawlpi mimal kimte tungah a thakin thupha hong pia ta hen. In ah kei ka min pen Siamah Cing Neu, ka minpi Cin Lian Cing hi in ah, Leipi Tuiphum pawlpi ah tu laitakin ah pawlpi sung assistant pastor ka hi a, pawlpi sungah tu laitak a tavuan pen women director hi cih tua kei le kei hong kimeihsan nuam ing. In ah Pasian in thupha hong pia, Topa nasepna ah Topan hong zat manin ma ka pang kha a, tu-in ah 91 kum panin ah Topa nasepna huangah Topan hong zangin tuni ciang dong pawlpi tawh khut kilenin na ka sep khak manin tua Topa hong zang Pasian min ka phat hi. Tuni-in ah hih bangin kong din khak tak ciang, hih bang kong et kawikawi ciangin zong mate, hiah Sia Haute, hiah Sia Thawnte zong mate kimuh tak ciang upmawh lohpi, a Kawlpi a teng mah hih teng ang kituah kha mate. Hong puak khawm i Pasian hiah min phat hong om tawntung ta hen. Nakpi takin ah lungdam maw. Hiah Nu Khawmte zong kei Lai Siangtho sang ka kah cil ding lai-in ah sang ka paipih ding maw, kei lam hong tonpih in ah hiah Nu Khawm i a nau Sia Zen Thawng kei hong makai hi in ah, ama hong tonpih, ama hong makaihna tawh saklam ah sang ka vah kha a, Nu Khawmte bang tawh tua 87 hun lai pek a kithei kha in, tuni-in ah hih banga ka kimuh khak ciang nakpi takin ah lungdam hi cih tua zong lungdamna hong pulak nuam ing. In ah hih sungah mate, ken kong telkim loh hang hong thei zong tampi om thei ding maw. In ah den mahmah in zong kong lut tak ciangin ah sanggampa Kap Sang tawh aman hong pai in hong set, hong noh set, ken amau hih lamah a om lam thei lo mate. In ah Pasian in a tate hong puakin leitung mong khat le mong khat ah hi mah taleh ama itna tawh hong huai kawikawi in ah a munmun ah a hunhun in hong kimusak zel i Topa ahih manin nakpi takin ah ka lungdamna zong pulak phapha nuam lai ing. In tuni-in ah hih lai-ah kong pai theihna tawmcik khat hong gen nuam ing. I hiah sia dangte ci leh conference kah cih khawng e, vai tuamtuam tawh hong pai in, kei bel conference kah ding zong hi lo, ka nu Yangon ah zato lak dia a pai pen, tua pen Yangon ah om ka nau pen amah AG pan hi in ah, pastor mah a sem hi in ah, Illinois a om pawlpi khat amau AG, amau kizoppihte khat in ah tentan pia ding hong sam in, na lem leh va kithuah ni ci-in hong zawn in, tua panin ah kei zato pai dia hong pai hi veng kici. Tua khit ciang inn lamah hopihna tua bangin ah hong kici hi ven, bang i cih tam ci. In ah visa zong tua bang kingah ol mahmah kicih hang, a ngahte na ngah hang, a ngah lote a ding haksa veve ahih ciang ci-in ah kisin pong leng ahi ve cih tawh, visa siau in ah Tanyung lut a. Tanyung ka lut nading zong passport cih khawng, engthang suhsin cih khawng lai teng khempeuh pen Kawlpi ah a om hi lai. Bangmah a kiging khol hi lo. Ahi zongin ah Topan hong gelsak ahih manin, Kawlpi ah vaikhak tawm in ah Yangon ka pai zong ka nu zato lak ding ni 10 bekbek huan ka lak sungin ah Topan na hong sem in ah tua sungah, ka laibute hong tun tak ciangin ah Tanyung lut in a lamdang in ah Topan ah thupha hong pia in, ko zong lamen ngam lo in ah mite zong lut in ahih takteh hih pong leng ahi ve cih tawh kihih in ah Topa in ah thupha hong pia in ah, visa kong na ngah a, tua bek tham lo in ah visa ka ngah khit tak ciangin ah kong pai ciangin zong Pasian thupha tawh mi tampi takte, kha khat, kha khat le lang cih khawng a paipai hang kei kha guk Topa in hong pia hi. Tua Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah sia dangte hi leh mate he sia haute sia thawnte khawng, thugen siam in ah kisam kawikawi cih khawng a minthang a pai zong a pai tampi tak om maw, amau a kipan. In ah kei bel tua bang hi lo, Pasian hong puak man ah hong tung hi ziau ka hih manin mate tuni in ah note mainuai hong ding kha hing cih tua a masa in ah kei kong tun theihna le, Pasian in ah hong gelsakna lampi ah hong kalsuan ka hihna ahi zongin tuni in ah, hih pawlpi sunga om thu-um mite zong Pasian na itna uh le na zahtakna uh hangin ah, Pasian maipha zongin ah kei ama nasem bangmah ka cintak loh hangin hong welcome mate, hong vaidawn in ah itna nong lah man uh nakpi takin lungdam hi cih a masa in ah kei le kei kimeihset kawm in ah, hong pulak nuam ing. Bang hiam cih leh tua bang kipulak kei leng kithei nuam mate, koici dan ahi tam maw cih zong i lungsim khat ah Kawlte pau toh law toh law tawh mate ki-om thei hi a, ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah hong puak hi cih tua kei le kei hong kipulak nuam ing. Tuni in ah hih lai mun ah zong short speech ci in ah, hun ka ngah manin zong siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam, hun nong gelsak man un. In ah short speech cih ciang kei hong ngaihsunsun bang ka gen tam maw ci, khat veivei ciang short speech khawng suak thei mate. Ahi zongin ah kitelsiam ni, i gen sunsun Topa in thupha hong pia hen la, ama kammal tungtawn in ah tawmno khat, tha la khawm ni cih tua hong zawn nuam ing ei. Luka a lian 10, a neu 38 pan 42na hong sim nuam ing. Luka a lian 10, a neu 38 pan 42. Amaute a pai laitakun khua khatah Jesu banga Martha kici numei khat in a innah na tungsak hi. Martha in Mary kici nau numei khat nei a, Topa thugente ngai-in Mary a om hi. Martha bekin na semin manlah mahmah ahih manin a hehsuak a, Topa aw, ka naunu in kei bek na hong sepsak niloh phamawh sa lo na hi hiam? Kei hong huh nadingin hong sawl in, a ci hi. Ahi zongin Topa in, Martha, Martha aw, nang na lunghimawhna tam hi. Ahi zongin a kisam taktak khat bek om a, Mary in tua a kisamna pen a semsem ahih manin a nasep kikhawlsak lo ding hi, ci-in a dawng hi. I sim Pasian kammal i tan ciat ding Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Inah hih sungah i gen nop inah bang hiam cihleh a kisam taktak khat bek a cih tungtawn inah tawm lungngai ding hiang. Ei mihingte pen leitungah i nuntak cianginah na khempeuh lunghimawh thei lua mate. Na khat peuhpeuh lunghimawh inah i lunghimawhna lama i sep masak ding zong sem khol lo inah i sep masak ding khong nunun inah i nunun ding khong i masak hun tampi tak om hi. Inah hih ka khualzinna hih US gam ka tun ka khualzinna mun khatah innkuan khatte khua khat paninah state khat panin state khat piang ci. Piangin tua a piat tak cianga van teng kithawithawi inah a kithawithawi le a van guan ding pen a van guan ding pen koi teng guang masa ding ci tel nawn lo inah guangguang ahih cianga ahih dan ding thei lo lua ih cianga anbuk panpan inah a ci them a ci bung teng mate a yasan kuang teng cih le tua dan a nat nengneng teng a puak tak cianga a inn sungah a kisam a thupi a zat ding van thupi teng mangngilh inah tua tawh khua khat pan khua khat maw state khatah ka tai uh hi ci. Inah ka gen nop inah na khat peuhpeuh i nuntakna sungah a kisam le a thupi pen mate kithudon lo inah ngaihsutna om pak lo inah tua sanga i muh pak ziaute inah Kawlte pau in ci leng a ye ci dan ne a ye paw da maw? A ye paw a cih ciang tu lian a hih pakpak dingte hi inah a ye ci cih ciang hih loh phamawh a kisam mahmah thu hi. Tua hi inah ei pen leitungah i nuntak sungin ah a ye ci pen kithudon lo in ah a ye pawte tawh man ziauziau in ah kalsuan i hih manin i innkuan sungah ahi zongin, i bangkua sungah, i kim i kiangah, i khua sungah, i pawlpi sungah i lawhcin zah dingin i lawhcin theih loh maw? I thupha san ding zah i thupha san theih loh hun tampi tak om hi cih tuni-in ah a masa in ah gen nuam hi hang. Tua hi in ah hih i Lai Siangtho simna sungah kua mu i hiam cih leh Mary le Martha te unau a tangthu i theihsa ahi zongin ah tawm gen nuam hang. Amau unau omna in ah Jesu le a lawmte khualzin hong pai in, tua hong pai laitakin ah amau hong bang. Hong bang in tua hong ban tak ciangin unau cih ciangin innsung khat ahih ciang i lunghimawh dan le i nasep i uk dan zong kibang lo zong hi mai thei maw? Tua hi in ah Mary pen Jesu hong lut phet a kipan Jesu khephungah tu lian in ah Jesu in bang gen cih pen a kiang pan ngai ngiungeu in ah lunglut taka ngai. Ahi hangin Martha ahih leh aman, aw, i zinte hong tung ahih ciang, i zinte a dangtak kha leh, a gilkial kha leh, a om nopna, a sempi theih nading ci zong lunghimawh ahih ciangin amah pai in ah a an buk ah Jesu a zin do theih nadingin ah na sem in ah buai mahmah. Tua laitakin ah Martha zong buai kisa lua, nupite mate kingaihsun ni. Inn sungah buai i kisak luat ciang i kim i pamte phunsan zel i veng maw? I a teh a tuttut khat veve i papite khawng nangawn e. Tua na hisak dih ve vua no zong kei manlah mahmah veng aw ci mate. In ah kipau kha, kigen kha, kilunghimawh ei buai khat bek kingaihsun in ah tua banga om. Martha zong tua bang ahih manin ah Jesu kiangah, kei hih zahta buai, Jesu hong mu hi lo na hia? Kei buai teng hong mu gige napi in na kiangah a tu mawkmawk ka sanggamnu Mary ka kiangah hong sawl inla ka nasep hong huhsak ve ci. Tua cih takteh Topa Jesu in bang ci? Mary in ah a kisam taktak khat bek om a, tua a kisamna sem khin zo hi ci. Tua Mary in ah a kisamna sem a, ahi zongin ah Martha ahih leh Jesu muhna a kibuaisak maw? A manlah, a kimanlahsak khat hi in ah, tua tawh amah buai in ah a hun Jesu khephungah pia man loin a nuntakna, a na zatna, Jesu in ah tua munah a na thuhilhna ahi hi. A kisamna khat bek om a, Mary in ah tua sem zo hi ci-in ah na gen hi. Tuni-in ah kei a diakin ah nute tawh kizomin, pawlpi sungah na ka sepkhopna tawh kizui-in ah hih munah nute a diakin ah tha hong pia nuam ing. Nu i hihna tawh inn sungah buai kisa mahmah hi a, i dinmun ah i lunghimawhna zong tam takpi. Zanin zong ihmu thei lo in ah, hih USA ei mite i tun tak ciangin ah nambat khat bang kici hiam cih leh USA pen vantung gam nihna cih zah dongah i gen mate. Gam nuam mahmah. I Kawlgam panin ah mei a sempi lo. Tua ciangin ah lampi ahi zongin bangci a, tun tu laitak bang ei hih tengah daitak a i om hang a pua pai leng khua ul mahmah mate, lum mahmah. In ah khuahunte a kipanin ah Pasian bawlsa nate zangin hih USA ah nuamtak daitak a om thei cih pen thupi sa mahmah in ah tua delh in ah Kawlgam panin kitai ngeingai mate. Kum tampi i neih i lamte zong zuak ahih kei leh nusia in ah Malaysia hun tampi bei. Tua kikal ah nuntakna a bei zong om. Tua bangin ah hong hanciam toto in ah USA kitungin, USA i tun khit tak ciangin ah, tun bel i utna penpen, i lunggulhna penpen tung ta hang ei ci-in ah tu phiuphiau in ah i om ding hi het lo hi cih a masa in ah gen nuam ing. In ah bang hang hiam cih leh nute pen mun khempeuh na a lunghimawh thei pente ahih manin ah innkuan sungah i tate a ding ahi zongin, innkuan nuntakna a ding ahi zongin ah na kisem in ah vai dingin i om tak ciang a pualam ate pen i thudon loh hun, ei a dingin innkuan a dingin a thupi penpen nate i awlmawh loh hun om thei ahih manin, tuni-in ah hih kammal in na nuntakna, ka nuntakna ah Topa in ah hih kammal tungtawnin ah a thakin thupha hong pia hen la maw, i nuntakna a kisam taktak bang hiam ci-in hong theisak ngiat ta hen. leitung a dingin, Kawl, leitung tawlkhat i nuntak sunga dingin ah ahih leh pen a kicinna mun, na khempeuh a kicinna mun a tungta hi mah hi hang. Kawlgam ah an teh bek ne mate. Ka duhzawk hi i cih sa bang om leh sa pen kinolh het lo mate. An teh khawng sang sa mah kisuak masa zaw veve maw. Inah Kawlgam ah i nek i dawn i nuntak zia haksa kilamna. Tun hih lam tun tak ciangin ah sa pen mi kimin ne. Nek ding kicing. Tua khit ciangin ah nuntak khuasak zia zong na tampi om khit takteh mihing hihna tawh kilungkim thei in ah tuate tungah kinga in ah ei hong tonpih hih ciang hong tung Pasian i phawk loh hun tampi tak om thei hi. Tua hun tak ciangin tuni-in ah hih ciang i tun theih nadingin ah hong makaih in thu hong nei, tavuan hong la i Pasian nambat khat ah i phawk ding kisam hi. Nang a ding kei a ding a kisam taktak in ah tua Topa Khazih ahi hi. Tua ahih manin ah hih ciang ei tung, tun hong tung nai lo tampi tak om lai. Lamkal ah mi tampi, Malaysia maw, Thai ah maw, India maw, mi honpi tak om hi. Tuate a ding thu i ngetsak ding i nasep hi cih zong tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Tua mah bangin ah tuni-in ah pawlpi sungah hih bangin ah i om tak ciangin ah pawlpi sungah i kalsuan tak ciangin i pawlpi hong khantoh theih nadingin, i pawlpi hong cidam semsem a, a picin semsem nadingin ah a thupi penpen inn sungah nute hi hang cih hong phawksak nuam ing. Nute in ah i nu hihna dinmun tawh inn sungah i tate tungah, i pasalte tungah na sem a vai i din tak ciangin innkuan sung hong nuam photphot henla hi leh tua panin a zom ah i kim i pamate a kilawh zo pan ding hi a, tua panin ah a zom in ah Topa deihna le Topa minthanna hong kilang pan ding ahi hi. Tua ahih manin i kisap taktak in ah nute i nuntakna ah hong nei Topa thei ngiat ding. Hong nei Topa thei bek hi lo in ah tua Topa i hong piak nuntakna eite in ah tang ngiat ding in ah tua i neih nuntakna thak tawh innkuan lamto in i pasal tungah itna lakin, i tate tungah itna lakin ah i makaih ding tua a thupi penpen ahi hi. Leitungah nate a kicin ciang, nuam i sak tak ciangin itna hong kiam thei hi. Bang hang? I innkuan ki-itna hong gawmkhawm Pasian thudon nawn lo in ah tua Pasian in hong piak thuphate le maw, Pasian in hong ngahsak, hong zeksak nate tungah lungkim ta i hih ciang a, a neipa zong phawk nawn lo. Tua bangmah in ah i sepzia ding le i nuntak ziate sungah Topa deihna tel nawn lo. Ei hi kisa lo ta. Na khempeuh ei, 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 ei hong hih tak ciangin ah tua sungah, innkuan sungah itna, kimawhmawh, kimaisakna, kiniamkhiatna cihte hong kiam ta hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i innkuan sungah a thupi penpen Pasian kiang pan hong pai itna i nuntakna luangsak ciat ding hi hang. I pasal tungah itna i neihna hangin khat veivei ciangin ah innkuan a ding a sep a bawl a gim a tawl ciang ahi zongin, a lungkham ciang ahi zongin ah mihing hihna tawh a haksat hun om ding hi. Tuate telsiamin mawhmaina zong i piak ding kisam hi. I tate tungah Pasian in ah hong piak tavuan lianpi nei hi hang. Pasian in tanu tapa hong piakte pen i pattah ding, i khansuah ding, ama deihna bang i nasep, i khansuah thei a, itna tawh i makaih ding pen tavuan tawh hong pia khawm ahi hi. I tavuante phawk lo in ah, a sangah pai peuh leh ci ahi zongin, i ut bangin ah, tua bangin ah i koih tak ciang i tate in ah a ngaihsutna uh, amau i pilsinnate ah theih ding a kisam tampi, sang pan ah a sin a om mah bangin ah inn sung pan zong a sin ding tampi tak om hi. Nu le pa itna hong a sin ding hong kisam hi. Hih lamah USA gam sungah mikangte zong hih lam a kitun tak ciang mite lakah hih theihna, mate, hih theihna cih ciang nuntak zonna ah zong thei, sem thei, bawl thei khin ahih ciangin tua tungtawnin ah kuamah tung kinga nawn lo, kuamah tungah awlmawh nawn lo in ah itna hong kiam ta hi. Nang na hih leh ken zong hih thei, mate. Amau silh bang ken zong silh zo ci ahi zong tua bang dinmun ngaihsutnate hangin kei, kei, kei cih lungsim hong om ahih manin i tate i pattah nading ahi zongin, innkuan nuntakna i sep nading ahi zongin ah kidon lo in ah om thei hi hang. Nute i tavuan le i nasep thupi mahmah hi ci tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Mun khatah bang kici hiam cih leh, a innkuanpihte nasem, a pa uh nasem kuan, a tapa nasem kuan, a dangte sangkah cih khong a hunhun a pai diamdiam ahih ciangin kidong in ah, na nu'n bang sem ci, bangmah sem lo ci. In ah, a hiang a tua a nu in ah bangmah sem lo ci napi in, zingsang a lah a lawmte thawh ma a thawh kul maw. Nitak a a lawmte a lup hang a, amah a nasemte a tun ciang a zong lum tua, a lum thei lo om lai. In ah bang ci hiam cih leh tua nu in ah, khasum ni thangah lo penpen a buai penpen hi ngei. A hiang bang sem cih leh nasep om lo cih ka hi ci-in ah gen hi. In ah nute in ah inn sungah itna i lahna in ah i pasal nasepna ah a simpi nadingin ah amaute lungnuam taka a kuankhiat theih nading an i bawlsak ding. Tua bangmah in ah hong tun ciang i vaimuak ding pen tua pen nute i tavuan hi. I sep ding hi. I tate tungah zong tua bangmah itna laka i makaih ding ahi hi. Hih mun ciangin ah sum le pai thupi kisa ahih manin sum le pai lam zongin ah ei tek kipai diamdiam in ah na kisem thei a, tua panin ah i nuntakna innkuan sungah Pasian kithupi sim nawn loin, Pasian nambat khat ah kikoih nawn lo ahih manin ah ei a tek a kipai ngeingai in ah thu kikupna lah om nawn lo, kimuhkhopna zong om nawn lo, hi ngeingai in ah kibuai thei hi. Tuni in ah innkuan sungah tua a kisam taktak in ah Jesu itna ahi hi. Tua itna in innkuan hong uk a hong makaih ahih nak leh i an nek hun a kibat kei lo, a kibat theih nading vaihawm ding. I nasepna masuante ah i sep i bawlna ciat ah Topa deihna bang hiam ci-in ka na i kalsuanpih ding, nute in ah i dinmun phawk ding hi hang. Tua bangmah in ah nute in ah inn sung mah panin ah na lian tampi sem thei hi hang. Tu-in ah pawlpite ah an pham dong hi hang ei. An pham tawh pawlpi sungah na sem, na lian tampi kisem hi. Ko bang ka pawlpi uh ah kha khat in ah an pham nih vei dong hi ung. Nih vei ka don uh pen khat vei ka don ciang, a tawm pen le pi 100 le pi 90 bang maw. Bang ci leng ko ka pawlpi uh pen inn 500 kim ahih ciang a tua bang ngah. Ciangin ah a tam pian le pi 200 val khat veivei, a don tawm a zekai in ni 31 bang a phak ciang 250 ciang bang zong om thei. Tua bang ciangin ah ko hih an pham ka don uh pen a vengveng ah tavuan neite in hong kaikhawm in, a makaipite in a phual pan na ngak in ah tua pen amah hong puak in tua pen ko hawm. Ka hawm uh ciang koi a hawm, a masa penpen ka khalang a ka kaihkhop uh an pham pen pawlpi ah dam lo. Ko i mission sepna a nai mission ka sep theihna uh in ah dam lo na, na sem zo lo, lephiat a vak, amah i kum cing napi in mate na sem thei lo innkuan haksate tuate pia. Lephiat khempeuh zong pia lo, dam lo a innkuan a din vai haksate tua bangin ah pia hi ung. Tua bangin ah pia in kal, kha khat in ah pi 9 cih bangin ah inn khat a maw, mi khat ciangin ah tua bangin ah pia hi ung. Tua pen koi pan ngaihsun leng i an nek tawm ding sung panin ah khut pham khat ta i pham khiat. Ngaihsun leng, i an huan cing nawn ding maw ci-in ah lunghimawh huai. Ahi zongin ah i piakkhiat tak ciangin ah tua i nek ding lah cing lah lo. A hiang ah tua i piakkhiat tua an phamte tungtawnin na lian tampi pawlpi milip in innkuan kim in ah a kisem thei ahihna tuni-in ah hong gen nuam ing. A nihna ah, a khabei ciangah bang hih leuleu ka hi uh hiam cih leh, khabei ciangah a nih veina ka don uh pen pawlpi sungah, a khawk sungah tua banga dam lo ahih loh hang a haksa ki-om ahi ve. In ah nek tawm ding a zong tawm tam haksa tampi tak ki-om ahi. Tuate sung pana, vengveng ah a khawkkhawk ah khatta khatta cih bangin ah huhna puak hi ung. Tua bangin ah ka piak uh pen amau adingin ah thupha hi a, innkuan in ah i an nekna sung panin ah a cihtak lo i khenkhiat tung panin ah Topa na lian tampi kisem thei hi cih pen, tua pen inn sung pan nute nasep theihna lian hi. Tua khit ciang lawmbawm. Lawmbawm pen ko kha nih khat vei kaikhawm hi. Tua lawmbawm in ah bang ci hiam cih leh, a tamzaw ei Zomite pen bang ci hiam cih leh, sehsuang dong ding, lawmbawm hong kidong ding cih leh, ui, hong pai dekdek ta, koi, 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 koi. Mate, nang sum bangzah nei, bangzah khia dih a ci tawmtawm in ah a pia kiom thei hi. Hih lawmbawm a cih pen bang hiam cih leh, i nuntakna sungah i lungdamna a om simsim a, pek khat maw, hih lamah bel a pia tangah zong kizang lai maw, kipia thei ei ve. I piak zawh zahzah, i lungdam laitakin, ka lutang na mahmah in ka cih nading thei lo thu ngen, Topa dam ka hih takteh ci-in ah lungdam in pia. Nasem kuan, nasep paina pan haksatna khatpeuh tuak, lungdam taka gualzawhna ngah ciang lungdam a khenkhiat. Tuate pen lawmbawm, lungdam taka piakkhiat ahi. Pawlkhat ten ah tua pen tel lo in ah, sehsuah dan a ngaihsun in ah, a sehsuah piak mah bangah a pia zong mi pawlkhat om thei hi. Hih lungdam bawm i cih pen khat le khat kibang thei ngei lo. A lungdam siamte adingin ah tam deuh a, a lungdam thei khol lote adingin ah a piak ding na om khol lo hi. Bang hang, lungdam thei lo i cih piak hun ding om lo e maw, phawk kha nawn lo. In ah a lungdam ten a lungdam sim ah a piakpiak tak ciang ah tua in ah tampi tak kingah hi. Tua ahih manin tuni in ah nute aw, inn sung panin ah, tuni hih lamah pen no gen ni uh teh, en sum i khut sungah i zek lohpi ci ding hi uh teh. Mate, hih lam pen kat vive ve maw, mun khat peuh ah lawmte khat tawh kimu in ah, bang kici ka hiam cih leh, ei zong kat khat bawl ni in ah mun khat peuh ah tat phei kawikawi lai lemtam ci-a kiciam nuh e. In ah hih lam pen no credit card ci maw, tawh kat vive tawh pai kawikawi. Ahi zongin pek khat pek nih na tawi hun uh zong om mah mate. Tua sung panin ah Pasian kiangah na lungdam kohna uh pen pia siam le uh teh, tua in ah na lian tampi sem thei ding hi. Ko ka lungdam bawm uh tawh Lai Siangtho sangkahte ka huh hun uh om. Tua khit ciang mission nasepna ding ka piakkhiatna uh zong om hi. Tua ahih manin nute in ah inn sung pan a, a cihtak het lo tawh kibang mite hong muhpih loh nasepna panin ah mapang thei hi hang. Tua khit tak ciangin ah hih anpham donte, lawmbawm donte a kisep tak ciangin ah nute in ah, manlah lua hang e, tuni ci-in ah bangci a ei le ei kikhuinlut maw, tutung bel a khuan ngen mai ning e cih khawng ahi zongin ah tua banga gen tampi tak kiom thei hi. Ahi zongin ah a kura in ah a pai ciatciat ten ah a paina tungtawnin ah lungdam in ah ama innkuan le ama nuntakna ding a thupha sanna zong teci kipang ciatciat hi. Tua ahih manin hih nasepnate ah Topa'n hong zat a mapang thei ding dinmun ah i om a ahih nak leh zong eite Topa nasepna ah piakkhiatna tawh ahi zongin i hun, i nuntakna, i tha, i ngalte tawh piakkhia in ah mapang ding hi hang cih tua gen nuam hi hang. Leitungah i nuntakna sungah i kisap tampi tak om a, ahi zongin tua i kisapnate don lo in ah i lunghimawhnate tungah i kingak khak a ahih leh eite i nuntakna sungah i thupha san ding tampi kipelh ding hi. Eite i kisap taktak ahih leh nuntakna hong pia Jesu ahih manin tua Jesu kiang pan hong pai lungdamna le nuntakna tawh i nuntak a, amah i ki-uksak nak a ahih leh ama ukna sungah lungdamna, ki-itna, kilemna, kiniamkhiatna, Topa maipha zonna tawh nungta ahih manin tua Topa in ah i nuntakna i kisapnate khempeuh hong dip ding ahi hi. Zan khawng in ah la sawtta in ah a kisa i Jesu maw a thupha koi zaw teel ding na hiam? Ci mate. Nang hong teel zaw nuam ing Topa aw, nong piak thupha sangin cih. Tuhun ciang tua kitamsak nawn lo. In ah tua la hih ci-in ah lungngai kik leng mi tampi takte in ah thupha bekbek deih, thupha bekbek deih in ah tua thupha ngaihsunsun in ah a neipa awlmawh lo in ah ki-om a, a neipa mun le hun i piak loh manin ah en tua thupha bek tawh i hun i zat tak ciangin tua thuphate in eite hong puksakin, hong thanemsakin i nuntakna haksatna tampi tak zong kiphu thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna tua thupha khempeuh nei-in hong uk Topa kimakaihsak in ah hi lehang, innkuan sungah Jesu kudang in ah Mary kiangah a kisam taktak na khat om a, tua a kisamna Mary in sem khin hi a cih mah bangin na nuntakna, ka nuntakna Topa lungkim ding ahi hi. I nuntakna Topa lungkimna i ngah theih nadingin eite i kisap bang hiam? I phawk theih nai kei a leh, i tel theih nai kei a leh Jesu khephung mah zuan a, Mary mah bangin ah Jesu khephung mah kalsuan a, Topa khephung mah i tun ding tuni in ah hong zawn nuam ka hi hi. I nuntakna sungah Jesu mun pia man loin khual i zin ding tak ciangin ah ei guak i lunghimawhna tawh i paikhiat hun, ei guak i pai theih hun tampi tak om thei hi. Ahi zongin Topa tawh ton le ah hi lehang, tua Topa mun pia in kimakaihsak in ah hi lehang, Topa na hong tonpih hi. Kei mahmah tutung ka nuntakna, tutung kong khualzinna Jesu ngiat in ah hong tonpih in, kei i dena ka gen mah bangin ah ka gelna hi vet lo. Ka nu dam lo sekhan paipih hi lel. Ahi hang Topa na ama lampi ah hong kalsuansak in ah, visa hong ngahsak in, tua tawh kei ciah in Kawlpi panin ah khatvei khual hong zin a hong pai in ah, hih ciang kong pai nadingte zong schedule soihsa zong mite bangah maw, bangmah kei nei lo, ka tuntunna munah, hong hawh ni ngei, hong pai ni ngei ci-in ah ka pawlpi mite tawh kicontact in tua bang bekin ah ka pai hi a. Tua panin ah lawmte, thu um pawlpi mite in ah hong deihsak in ah hong vaihawmpih in ah, hih bangah maw, pawlpite tawh kilawmtatna ahi zongin, thugen theihna ahi zongin Pasian in ah hong ngahsak in ah, hih bangin ah hunpha hong gelsak ahih manin tuni in i nuntakna sungah i hihna khempeuh ah i kisapna taktakin bang hiam? Jesu khephungah tung peuh lehang, Jesu in ah tavuan hong la peuh leh na khempeuh hong lemtang ding hi cih tuni in ka nuntakna teci pang kawm in ah note tungah maw, nute a diakin i innkuan sungah Jesu mah mun pia in, nisim nuntakna thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh i pasal le i tate Topa deihna bang makaih in i pawlpi i innkuan a dingin ah thupha hi ni cih a diakin nute hong hanthawn nuam ing. Topan thupha hong pia kim ta hen. I vekpi in dingto ni maw? Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Ei teng bang Pasian min phat thei dingin ah cidam takin hong kimusak i biak Pasian min phat masa hang. Amen. Halleluiah. Topa tungah tuni in ah Topa in kal khat sung tawntung hong ompihnate lungngai ni. Topa in hong tonpihnate lungngai ni. I mitte si in ah daitakin ah Topa hong ompihnate lungngai ni. Kal khat sung tawntung nasepnate ahi zongin ah, sangkahnate ahi zongin, i nomnate ahi zongin ah lungkiat nading tampi tak om hi. Kei ka nunna in bangmah hi kei cih i cih hun zong om thei mah ding hi. Ahi zongin ah Topa hong hehpihna tuate sangin ah lianzaw lai hi. Amen. Topa hong hehpihna nang i haksatnate sang lianzaw lai hi. Amen. Oh, Topa nong itna lian lua e. Tunin nangman na tate hong telsak semsem in. Nong ompihnate Topa, tunin nangman na tate hong telsak semsem ta in. Halleluiah. Nangmah a sang pen munah kong koih uh hi Topa. Amen. Amen. Topa, nangmah kong lian siangtho nangmah kong ngai uh hi. Ka kha mite uh honsak in. Kha Siangtho nangmah kong ngai uh hi. Nangmah kong kisam uh hi. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biakpiak laitak uh. Amen. Topa min phatna nei khawm ni. Halleluiah. Topa nang na hoih. Amen. Topa min phatna nei khawm lai ni. Amen. Topa hoihna pulak pak ni maw. Topa aw, nangmah hoih lua teh ci-in ah, Topa hoihna thumvei i huan khanna in ah maw. Topa nang hoih lua teh ci-in ah thumvei ci khawm ni. Topa nang hoih lua teh. Topa nang hoih lua teh. Topa nang hoih lua teh. Amen. Amen. Lungsim le aw in Topa phat ni. Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sung ka kipat ding. La in san in lamdang hong itna. La in san in lamdang hong itna. Ken sa sa ning la. Ken sa sa ning hi la. Amen. Aman ka mawhna teng la khia zo. A min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng la khia zo. Halleluiah, min phat un. Lungnuam tawlnga ngah ding ama kiang. Lungnuam tawlnga ngah ding ama kiang. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka mawhna tawh ka pai ciang. Ka nget hong zang in hong khahkhia ta. Ka nget hong zang in hong khahkhia ta. Ken sa sa ning hi la. Ken sa sa ning hi la. Amen. suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho hong Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Amen. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho hong lam. Nidangin Satan khelna, nidangin Satan khelna, bawlsiatna thong sungah, bawlsiatna thong sungah, lamet nei lo lungleng in, nei lo lungleng in, aw kei ka om hangin, aw kei ka om hangin, tui manpha sisan tawh, sisan tawh, amen, kei hong kitan khin zo, suaktate tung suahtakna na sa. Amen. Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. Lauhuai patauhna sung pan, lauhuai patauh, hong lia in hong dal hi. Amen. Hong lia in hong dal hi. Hong siatna hong hon zo tua si in, hong hon zo tua si in, thumna kauna teng bei zo, Tuuno sisan hangin, Satan ka tung gualzawhna mawi in ka bawl. Amen. Halleluiah. Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, delhna pan zawhna, delhna pan zawhna, lungkhamna pan lungdam, lungkhamna pan lungdamna, suahtakna ngah tang e, suahtakna ngah tang e, zawtna pan damna, zawtna pan hauhna, zawtna pan hauhna, galkhat lamah Tuuno zawhna na ka sa. Yeah. Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna. Amen. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho, lauhuai patauhna sung pan, lauhuai patauh, hong lia in hong dal hi. Hong lia in hong dal hi. Hamsiatna guallelhna pan, hong hon zo tua si in, hong hon zo tua si in, thumna kauna teng bei zo, teng bei zo, Tuuno sisan hangin, Tuuno sisan hangin, Satan lungtum gualzawhna mawi ken ka bawl. Amen. Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, delhna pan zawhna, delhna pan zawhna, lungkhamna pan lungdamna, suahtakna ngah tang e, zawtna pan damna, zawtna pan hauhna, galkhat lamah Tuuno zawhna. Amen. Tua hi kei hong suak ka sa. Tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauna le ka damna. Amen. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong piangsak. Tua sisan in miding mi siangtho hong tangsak. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, zawhna pan, delhna pan zawhna, lungkhamna pan lungdamna, Tua sisan in mi, tua sisan in midik mi siangtho tangtang. Tua sisan in midik mi siangtho hong. Halleluiah. Oh, amen. Khut bengna tawh Topa min phatna nei khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Topa na sisan hang bek hi. Amen. Midik ka suak theihna uh na sisan hang bek hi Topa. Amen. Nong itna hang bek hi Topa, nangma tate ka suak theihna uh. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa. Nong itnate hang lungdam ung Topa. Amen. Nong hehpihnate hang lungdam ung Topa. Amen. Kiciangtan lo nong hehpihnate, kiciangtan lo nong itnate hangin lungdam lo ngei Topa. Amen. A kilei thei lo nong itnate. Amen. Lungdam ngei Topa. Lungdam ko ding cih lo ngal Topa. Khut teng ka hih theih uh khat zong om kei. Lungdam hong ko ngei Topa. Amen. Kham le ngun ten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. Amen. Kei nong itna nong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le ngun ten lei zo lo. Kham le ngun ten lei zo lo. Pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo. khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Amen. Amen. Nong ompihnate hang lungdam in. Jesu min suang lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Nuam hiam? Nuam mahmah ei mete. Topa na, Topa a phat mimal kim Topa a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Itna kidim Topa ahih mah bangin ah, Topa i phat ciangin nuam hi. Halleluiah. A phat te khempeuh ne pen pan lian pen Topa a phat zo semsem ding Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Tu-in ah Siapa Sia Thawn, mipi in ah lungdampihna in ah khut beng in ah amah sam ding hang a, Jesu min tawh tuni in ah Topa kammal hong hanthawn ding Siapa i vekpi in khut beng ziahziah ni ei, sam pah ni ei. Halleluiah. Praise the Lord. Lungdam mahmah hang ei Sia. Tawmvei i mitte tawmvei sipak leng ut ing ei. Ka lungsim sungah hong suak khat om in ah, i worship sung in ah lamet a bei a kisa mi pawlkhat om kha ngel ding hi hang. Tuate Topa in hong hopih hi. Topa in kong nusia kei hong ci i Topa hi. Halleluiah. Tawmvei sung Topa hun pia khawm lai ding ni, daitakin ah. Hih worship sung kanah a manpha i nuntakna om tuan lo hi. Hopihna khat na zak leh tua pen nang ading na nuntakna hi. Na neihna lamte sang manpha zaw hi. Khat veivei i nuntakna leitungah nungta i ciangin ah i lung a kiat hun tampi tak om inteh. Thokik ta leng i thawh zawh loh dekdek hun om inteh. Hanciam ta leng i hanciamna in a khit zawh loh hun tampi tak om kha ding hi. Tuni-in ah tua bang lungsim nei mite, Topa'n leitung bei dongin note tawh kong om tawntung ding hi. Note kong nusia ngei kei hi, hong ci hi. Amen. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dapna hong phawkpih hi. Sunin om nuam lo hi, zan lauhuai laitak hong gumpa hong kem. Tua Topa khutbetna tawh Topa pahtawina pia khawm ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khutte lamto ngeingai ding ni a guai. Wow. Halleluiah. A sang pen Pasian khutbetna tawh pahtawina pia khawm ni. Halleluiah. Tuni-in ah Kha Siangtho in nang tungah na hong sem ding hi. Amen. Damlote tungah damna hong pia ding hi. Lamet bei mite tungah Topa lamet hong pia ding hi. Halleluiah. Lamen takpi in a cite khutbetna tawh lan ding hi. Kha Siangtho muak khawm ding hi. Amen. Halleluiah. Lungdam hang ei, kei hun pha ka ngah khak nakpi takin nuam ing. Tuni-in ah a diakdiak hih lai-ah kong din theihna Siapa hang, Siapa ahi zongin ah, pawlpi mimal a kuamah ciat panmun neite, sia siamahte a kipanin ah na vekpi tungah lungdamna kong ko uh hi. A diakdiakin ah kei ka visa tettan pen kha khat bek hi-in ah, ahi zongin ah Siapa in hong itna tawh aman, aw, keiman hong hihsak ning ci-in ah Siapa in itna tawh hong hihsak ahih manin tu dong ama hangah a vakvak thei lai hi ing ei. Amen. Tua-in ah hih teng, pawlpi tuamtuam ka paina sung pan hih teng hun ka zat 24 veina hi cih tua hong gen nuam ing. Bek tham lo-in ah hih lai-ah, kiciamciam le ung, kiciam a bang lo ding Siamah Cing zong kimu kha ing, nuam mahmah ing. Amah pen ko ka siate uh tawh zong kinai in, unau khat bang, tanau khat bang mah a kinei pah lian ka hi uh a, amah hong kihel khak nakpi takin nuamsa ing. Tua ciang amah pen siamah ka muh lakah zong a thupi ka sak pawl hi. A inn vua zong pai ngei ing, ka et sialin hi sitset den ahi ve amah pen. Amen. Numeite etteh tak ka sak mahmah siamah khat hi. Nakpi takin nuam ing. Hih lai Sia Hau nuam ing ei, amah pen tuni zingsang hong hoih beubau sa kei kai ve. Amen. Ena siapa tawh kimu kha nakpi takin nuam ing. Sia Khai nakpi takin nuam hang. Hih tengah Pasian hong gelsakna hangin ah hih lai-ah i kimuh khak Pasian hong gelsakna hi. Nakpi takin nuam ing. Pawlpi mi a kuamah ciat tungah lungdamna hong ko ing cih thu masa ah hong gen ing. Thu nihna ah kei ka min Pau Thawn Thang hi-in ah, US a omte mah bang kei zong min hau kai ve. US lamte zong kei zong ka theihpihte khat pen a min na tuam kei, na kisap, na sap, a kisap dan na man lo e. Sawtna tak ciah koici dan ei a, tua pen a min tua hi lo maw ka cih leh a UN min. UN min tawh min lo tawh, ken zong na nei ing. Ina kei ka min Pau Thawn Thang hi-in ah, Sia Thawn, Pasian nasepna sungah Sia Thawn hong kici zaw in. Ahi zongin ah, ka khuapih tuipihte le in bel Api hong ci uh hi. Api cih dan ah a khelkhel a min a nei na um uh hia? Um kha ngel dih hiang ei. Khasia kei vo, itna tawh hong kiphuai ei. Amen. Ei lamdan in sa khawng kigawh liang lo hangin ah itna tawh hong kisam min pen nuamsa mahmah kai ve. Kei bang pen itna tawh a itnak le Api hong kicih pen khumsa zungzung e. Pawlkhatte bang naupangte bang akpi hong ci zezen e. Bang banga hong sam zong a pi ahi zong a no ahi zongin ah, itna pa peuh le khum ka sa a, nuam ka sa hi. Tua mah bangin ah hih lai-ah nong sap nop vua le a ut dandan kingah hi cih hong gen nuam ing. Pasian in ka naseppih dingin ah zi hoih mahmah khat hong pia in numei mah hi ci. Ina hih lam khua numei lo khawng na tam peuhmah ahih cianga kei ka zi zong numei sit hi ci. Tua ina Pasian in tanu thum hong pia ina, a u pen kum 12 pha in, a nau pen kum 6 val, a neu zaw pen kum 3 sung lut. Tua bangin ah Pasian in tanu thum, kei tawh, ka zi tawh, ka nu tawh Sawbua ah Carmel AG ah youth pastor ka sep laitak le Kawlpi Kali No 2 section sungah khangno makai ka sep laitak hi cih thu tomno in ken tua teng hong gen hi ding hing. I tankim ciat in Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le tuni in ah kong ken kei a pen a tuam deuh hi. Amen. Ka pau pen Saizang pau na sa uh hia? Kei pen Saizang hi dek lo kai ve. Lai, kei pen lai lo zong hi lo, siapa nang lai lo kong sa ci-in ah, lai lo zong hi lo in ah, ka khua taktak pen Lailu hi-in ah, kei a Tedim pau setset ding kai ve. Ahi zonga Nazareth a Jesu khang cih dana ka khanna Tedim ahi tei hang, tua laitaka ka omna pen Sawbua ahih tak cianga ko Sawbua pen kahbia pau kai ve vua. Tua ahih cianga Saizang la pa zel, Lailo la pa zel in ah, leiba sik nadinga hoih mahmah hong kici ahi ve. Bang hang ahi tam bel thei lo. Ahi zongin ah hih panin kong gen lala hangin ah Kha Siangtho in na hong sem leh na lungsim sung uah aw nemno tawh hong hopih ding hi. Amen. Amen. Hih pana kong han lala hangin no sungah hopihna taktak hong tung leh pen kamzol khat hong pai ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni in ah ken kong ken pen zawhlah nei lo itna, tua thu hong gen nuam ing. Amen. Leitungah thupi ka sak penpen pen le kei nuntakna hong zo pen le ka nuntakna ka dangtak ka kisak pen tui hi lo a, leitung nate hi lo a, itna hi ci. Tunin hong gen nuam ing. Amen. Tua ahih manin tua itna pen nang a dingah thupi mahmah hi ve. Itna na nei hiam hong kici leh nei mah ing ci ding napi cin, na itna na veng na pamten hong muhpih loh tampi tak om ding hi ei. Ahi zongin tunin kong gen nop pen itna na nei hiam? Tua itna na kizosak hiam? Tua itna tawh nate na zo hiam? Tua itna tawh mite na it zo hiam? Amen. Hong nuam mel lo zong na om ding hi ei tuni pen. Tua ahih manin ah tuni ka gen nop pen zawhlah nei lo itna hi. Tua ahih manin ah Korin masa a lian 13 a neu 13 ah Paulu i laikhak hi. Tu laitak a om thuthumte pen upna, lametna le itna, upna, lametna le itna hi a, tua thuthumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Amen. Itna kana a lianzaw om lo hi. Tua ahih manin itna nei a kicite in ah tuni ah khatna kong gen nop ah bang hiam cih leh, itna i neih nak leh tua itna in hong hihsak zo ding hi. Hong semsak zo ding hi, cih thu gen nuam hang. Jeremiah a lian 2 a neu 1 le 2 sim le hang. Topa in kei hong hopih a, pai inla Jerusalem khua mite zak dingin va tangko in. Topa in kong ci-in ah, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai hun ka phawk hi. Amen. I pawlpi pen a thu lamdang mahmah le thupha sang ka kisak mahmah pen, pawlpi tuamtuam ka paina sung panin ah ZCC Columbus pawlpi pen miatman bulh tawm pen a ka na ciapteh hi. Amen. Thupha i cih khawng sim thei le uh cin tam peuhmah hi. Mundang bangah a um zahzah in bulh kei hi lo maw? A kum cingsate bel na kisuang kei unla, khangno a kici pawlkhat bang en leng thuk teutau ahi ve. Tuk dedek leng kilawm phial e. Amau damlohna ahih leh bel hong maisak un. Ahi hang damlohna lo ah ei kikep lohna khawng ahih leh bel sorry pek mai ve. Ahi zongin i pawlpite bel miatman bulh tawm hangin khatna ah thupha sang hang cih hong gen nuam ing ei. Amen. Hih lai kong tun tak ciang no zong na zia na tong uh na tuamsa ing. Na khuai-a puan peuhmah uh ken saih sa ngel veng e. Na sia lua hi ven. Ei lamah kituakpih mah a nei mah, kituak keng e a ci mah hin, tua bel na gawl hong gak gawp kei nak leh a lem ding hi ziau ahi ve. Idea hoih nono siapa i tam maw, nei sakhop lel ing ei. Ken zong na cing ding ka hi ve. Hih kanah kisinsin la om se lo, ka kituak tam cih la om lo. A gol pian le tam hong khuhsuk hi ziau lo. A neu le kilang zaw hi lel ahi ve. Bangmah piahtana lo. Na gawl hong gak luat ding bek a dih ka hi ziau ahi ve. Hih dan khawng no na theisiam uh cin lamdang e i pawlpi pen. Amen. Ken zong khua lam ka tun ciang tua dan na gen ning ei. Columbus a pawlpi mite i, ZCC pawlpite i khuai-a puan mah na sia, khuai-a sate a leng ding bang lian mawk ahi ve. Vanleng tung bang hi leh senpi mahmah ding ahi ve. Leng suk kheu ziau leng a kizal pah ding bang kei a. Lemsang ei. No thu hoih nono na thei uh cin ah, tua hih teng panin ka muhna le a bangci dinga Pasian thupha sang kong sakna hong gen ing. Khat veivei i nuntakna ah maw, Pasian in kei hong phawk lo ahi tam i cih hun tam peuhmah. I Lai Siangtho simna Jeremiah kitangkosak a ko pen Pasian in hong phawkna thu a mipihte tungah gensak ahi ve. Bang hang? Na khangno lai-a nong itna, na mothak lai-a nong kipiaknate ken mangngilh lo, ka phawk hi, hong ci hi. Khamtung lamah ka pai ngeina Zungkhua ah 96 kim pawl in ah khanlawhna tung ngei ahi ve. Tua lai mah bang sa lel ing i pawlpi zong. Zungkhua khanlawhna pen pasal khanlawhna ahi ve. Hih lai zong pasal bek nih hong ding teltal zen ahi ve. I nupi teng koi lam tung mang ahi tam? Mun dang ahih leh a tamzaw numei teng a mai a hong diang pah. Pawlkhat bang hun man nai lo. Praise and worship bangin ut nai lo pi, amah pen diangdiang lai kei, hawmthawh kei. Kilehbulei ei teng zong Zungkhua khanlawhna mah a bang hi sa ing ei. Tua ahih manin mailam hunah nupite tha la ding hi hang ei. Amen. Ni khat ni ciang maw na pasal hong kising den ding sa het kei o maw ah. Nidanga na phatnate Pasian in mangngilh lo hi ven. Nidanga a maipha na sonnate Topa in a mangngilh loh mana hih teng khawng a tung nai ve. Amen. Ken kong lut tung liana ka dak lian le i pulpit ngiamsa. A pulpit uh ngiam si e ka cih. Pasian Kha Siangtho in hong ho lian. A sang kisam lo. Amen. Keima biakpiakna a kiluina munah a sang cih limlim ka deih kei hi ci ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah hih na pulpit na sitei uh pen a ngiam pen hopihna khat Pasian in hong zasak ziau ahi ve. Tunin kiniamkhiat takah ama mai-ah Pasian lunggulh-ah na itna tawh na lamna pen Pasian in ka mangngilh kei ci ahi ve. Amen. 2003, 2004 pawl in ah Kawlpi Rhema Asia sia sem in ah hong gen ning. Sia ka sep ciangin ah biakinn ka tun sialin ka lungsim hong la mahmah mi khat om ahi ve. Tua pen hih lamah i siamah cingtutna nung lian khawng khat ah a tu hi in ah amah pen kikhop sial hih lam gual nihna, a nawl nihna lianlian a tu ahi ve. Ka mit pen hih lam ta pai den, pai den kei ahi ve. A kua hong hek lah hi peuhmah lo. A lumkhial ka ngawng kawi lah hi lo. Hih lam ta en en kha. Khat veivei bang tua nu hong kikhop loh ciang buai cih taka buai kai ve. A lawmte kianga tua na lawmnu pen bang hangah hong kikhawm lo ei tam ci. Kei na buai mahmah. A sawtna tak ciang khat vei bang ko ni nga ni ta la sinin khangno la sin bang amah hong pai le pen nak nop hi ven. Kha Siangtho ompihna kisai lo. Amah hong om nak le lemzen ahi ve. Nak nop hi ven. Om kei le bel hong pai kei lian le bel guai bang le bang le i la zong i ngahngahsa khat hi na. No, na um umna, na nasepna khong va na ngai unla nipi ni zingsang ciang sa mai ni ci. Zial bawl ziau. Hong pai le bel nuam lua. Hun bang sau lua, biakpiakna sang bang sau zaw ahi ve. Ko tua lai-a Kawlpi Rhema Asia te la sin ka man uh tak cianga bang nei kei vuam cih leh Kawlpi lansong a pai in ngiahzia tu e. Khatvei hong gen neng. Ka paisuk ngei vua le khatvei. Tua ka et-et nu pen ka gei-ah hong pai in ah, gin nei vet loh khatah ama khut le kei khut themkhat kisukha lak e. Themkhat bek a hiang theih cih taka thei kai ve. Kong siang gen, ka khepi muk pana maw, cisa hong kahto. Hong kahto in ka dek a hong suakto. Ui le, ka lawm ngaihnu khut hi ta maw ci. Tua lai-a pen ei ngaih bekin amau kilawm ngong ngai ing la kici ngam lo. Sia ih cianga buaihuai peuhmah. No zong na nuih hang, siate zawlhel pen baih lo hi e. Khat veivei ciang zawlhel a tu leng a nu a pa pen hong tu kenkan lailai. No kisam kei ve ute aw. A kisam khat a dang hi ve aw. Lupna lam bang en pianpian ta leng pen a nute pen khatvei bang a pa bangin bang hong ci lai hiam cih leh, sia aw hong ci vet se. Tampaya kung suan dan hong hilh dih zen ahi ve. Mawk zen a kei zawl hel pen. Tampaya kung i suan cianga pi 3 pat le to dingin pi 1 le lang thuksak dingin nin khiat cih taka khiakhia ding. Kung khat tungah pum 300 bang gah ci zen ahi ve. Kei theihnop tuate hi lo. Tuhun dana ei messenger pana khawng hi le bel lem lua e. Hih khawnga American minta mite khawng i la kem aw. Tua hi mawk lo. Ei khe a tunna tana zawl kihelna leng tua dana a lem lo hun um hi ve. A khut ka hih khak pen nak nop hi ve. Na ci uh hang no zong tua nupi papite hong gen leng na lawm ngainu khut bel na let ding hun tampi na lak kul lai in ci. Kilen nuam lua e. Tai a win hi nai lo ai ca kilen kha lo. Tua le khatvei tua nu hong tung. Kei nang hawh. Hong pai nipi ni zingsang. Sia, sun ciang fellowship na pai dia hong ci. Ko tua lai-a AG ka Kawlpi dungsuk AG te pen kei a mat tira kam lai hi na. Kha khat a khatvei fellowship nei in tua tungtang pen Tawngphi la AG ah a bawl ding. Pai mah lo dia bang ci ka cih leh. Aw sia aw tui leh. Kei ka sanggam pan ka set bing zat ding zang in a. Sia na nungah hong tuangsak ve hong ci. Nop peuhmah hi ve tua ngetna bel. Pasian in a phal nam thei lo ken bel phal kai ve. Kingah mai ei. Tua le sun kikhawm. Mantak cianga lawmteng kiang na pai vo, na pai vo ci kei bel pai nunung. Amah ten ding kai cianga. Set bing a tuang ngei lo om kei ni mate. Hong hilh ning ei. Set bing pen cycle tuan, mawtaw tuan tawh kibang lo. Khatna. Cycle i tuan tak cianga a nunga nu pen tu phot. Manta maw ci. He, na khesikna a lem na ci en. Lem mah, pai ning maw ci. Aw ci. Tai a win tawh kipai ei. Set bing pen tua hi lo. A hawlten hawl ding in a, a nungate bawm ding ahi na. Na nuih uh hang hi mah ei. Tua hi cianga, tua ka lawm ngainu ka cih pen amah a tun tom ahih cianga. Set bing nung carrier pen amah a dih ahi tan khawng pha. Tua hi cianga hi tenga a tut theihna leng lim ding pen a dian kul ahi na. Tua hi cianga vision khat nei lian. Hih lai munah hong tuan lian cianga ahi aman a carrier sangsa ding ahih ciang ka hih teng hong len ding. Hong hih cik ka let dingin hong diang to ding. Tua lian le set bing a nungate hong bawm lian le i set bing kiling hi ven maw? Tua a kilin lian le ama lamah a letkai hih ci hek lian leng bang hong ci ding ei ta. A nunga nu pen a kedek taka hong om ding hi. Nu voi kedek tak veng cin hong kawi ding. Ka vision ahi ve tua. Tua le pai ding cin. Hong tuang o maw ci ka cih leh. Amah zong a neu bang lo. Siam sa ve ding. A nung pana hong bawm in a. Ling la ling lo. La hong lawng la hong lawng lo. Vision teng kisia hiau. A sawnna ciang ka cihna ding thei lo. En kaih ciang ka lungnuam lo ciang ka nung et hei ai le bang hong ci le zen en. Ang hi ci let kiang kuang si. A bang zezen sam. Sun nai khat a set bing kisik to khal pen. Tawngphi la bel tung baih tei ung ei tua ni. Ka tun lian uh leh aman bang hong ci, sia na gim lua hia hong ci. Hong cih tak ciang ken zong, aw, bangmah la kigen ngam mahmah lo ih cianga lawmte a la saksak khat ka lungsim sungah om in, mawrawh mawra baw, dabi meh ma maw bu ci. Bangci nuam lai ka hiam cih leh, Thei lecin maw, hih puante khawng a nit le nin ve hen aw, lensuk mang ve, a ci nuam kai ve. Hih a ka pangte khawng, ka puansilh khempeuh a nit le nin hen. Nang kong tenna hi peuh leh ka khua-ul ka khe pan ka lu dong a luang zaizai zong awlmawh keng ci nuam kai ve. Hi mah ei. Bang hong gen nuam ka hiam cih leh, Pasian it i cih leh bang hang en ama ding hih zo lo den kei ding? Pasian it i cih leh bang hang amah phat zo lo ding? Hih na pumpi pen ama a hi ven. Amen. Nidang lai-a khanlawhna hong tun lai-a maw, i biakinnte tun ngaihsun leng maw, khanlawh hun lai-a a lungdamte i piak ahi ve. Biakinn mun tampi tak amau piak hi. Ei bel i sumpi nungah tun a kikhawm pen tawm lo hi ve hang. Pawlpi mi 360 hi ve. Nung nipi i sumpi khiat bangzah? 350. Tua pen mi 250 khawng hong kikhawm ding na tuat unla, na sa le uh cin bangzah hong cian ding mi khat in? Pek khat le a veng. Lungdam ci pong mawk, pek khat lai mah hi den kei. US kong tun tak ciang ka theih pen sumkemte pen sumnen khekte ahi ve. Biakinn bang hong tung baih leh pen amau nasep buai lua, bang nasep, sumnen khek buai a buai. Mun khat ka paina bang pen a tua a sumkempa sawnsawn pen a gual nihna hong tu lai la. Sumpi don ding lian khawngah hong khek phei um zen ahi ve. Ka lai sai ci, bang pau lai, pek khat lai bek um ta, dal 5 bek um, a tua kei leh na deih leh pek 5 lai kong pia ziau dia ci. A sumkem pan ci, pek khat lai hi leh cingzaw ci lai ve. I piakna bel cingzaw tawh kibang kha inteh. Ahi hang na ngah kik nading ngaihsun lecin hawmthawh ding na hi maw? Ahi hang i sumpi lungdam piak i cih pen Pasian na it manah na piak ahi ve. Amen. Mai kal tak ciang na lung a dam taktak le pek 5 bek hong khia uh. Hong khep se ken la, en bel zial cih taka zial in a kimuh ding deih loin i sunga bang i khut sunga tun ciang zial cih taka hi ci zial zial lai. Sumsimte nak buai ngel ven cia a ponga zuak theih la hi lo. Mai kal tak ciang ei tengin sawm pek 5 ta khia leng bel na sia in ci, 1000 bang ngah ding hi ve. Kong gen nop bang, Pasian a it i cihte in ama hihna sit lo ahi ve. A sep theih sit lo ahi ve. Ama pumpi pen ama a dana kingaihsun lo. Bang hang? Pasian a ahih lam thei. Ama a ding kipia nuam. Tua ahih mana i Lai Siangtho simna Jeremiah kamsangpa sawl. Israel-te bel nuak hat sang. Eimah tawh kibang lel. Ei pawlpi mite bang nuak hat. Tua lakah zong no kiang thei keng, ko lam bang a panmun nei teng nuak baih zaw lai. Israel mite zong no lamdang sa lo maw, ken lamdang sa ngel veng e. Tui duh a kap liang pasal na leng, tui duh a kap vava zezen khawng. Sa duh i ngei ci ku au au ci khawng. Zumhuai sa peuhmah kai ve. Ahi hang sa duh le la Pasian in sa pia. Tui duh le la tui pia. Ahi hang amau mahmah nuak den kei. Pasian taisan den kei. Tua ahih manin Pasian in kong phawk hi, ka lungleng hi. Na khangno lai-a nong itna, na mohtak lai-a nong kipiakna, kei nung a kikho nai lo gamlakah kei nung nong zuih lai. Ka lungleng ve aw, ka ta aw. Tunin ken hong mangngilh keng ei. Nidanga nong biakpiaknate, nidanga na kipiakkhiatnate ken mangngilh kei veng aw. Hong kipia kik in hong cici i Topa Pasian hi. Amen. Tua ahih manin Itna taktak na sungah Pasian it ing na cih leh na khut zong hong gik lo ding ahi ve. Ei bel i khut pen hih zah kan peuhmah a lik zo ding kisa lo. Hih lai-ate phalam uh ci-a, pasal khong na diang lanlan uh ci-in ah, mun dang bang a muh khak hi kei ven. No hih lai-ah bel nih tang dianin a dang tengin tua mang. Lem zezen. Mai nipi ciang numei nih ahi tam. Tua ci lo ding hi hang. Pasian biakpiakna uh, praise and worship sungah maw, Pasian aw na zak kei a leh Pasian kammal hong kigen pan na thangah ding pen hong om khol lo ding hi. Pasian tawh kilawmtatna naitaka i om theihna pen praise and worship bek hi ven. Amen. Mai nipi tak ciang nupi teng sei dei dih ni. Na lung uh leng lo maw no? I pasalte a mai a lamsakin ei a nung pana thauhkhan cih bang zong omsak kei ni mailam hunah. Pasian i lungsim tawh phat ni. Pasian in ka ta aw, hong it ing, hong mangngilh keng, ka lungleng, hong ci tawntung hi cih gen nuam hang, thu khatna ah. Thu nihna ah, tua itna in mawhna maisak hi cih hong gen nuam ing. Efesa a lian 4 a neu 34 ah, 32 ah, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kihozaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Mawh maisakna pen kei ka neu lai khawngah ken, khangno ka hih lai pekah ken kei a ding sa kha lo. Ahi hang bangzah ta a na pil a, bangzah ta na hau a, na siam zongin mawh maisakna lungsim na neih kei a leh nang pen a keu na hi ve. Na keu kei zenzen le zong khang thei lo ding hi ci. Tua tawh kizui in hong gen nuam ing. Kei ka neu tunga kipanin ah kei sawlbua tan lang le tan khat kai in ah, tan nih tan thum Falam gamah kah ing. Ka pa in ah mun kici tengah hong kahsak kawikawi in ah, Falam gam ka kah lai bang ka laisai, ka khitui luan hun tam vet, tam cih taka tam. Kei ka tan nih a vaimim hai sagih, sani ni bang thun nih a su. Tua lo sangkah pongman pen zingsang khat hai sagih ka suk kei a le ka tan nih kuma pen an a ne kha lo kai ve. Ka tan thum kum ciang hai 10 sukha. Sani tak ciang hai 10 thun tampi a kisu hi lel. Tu dong bel khamtung ka paipai hang an suk kuamah kihta nai lo kai ve. Ko khua ah zong hi lel, tu dong mah zong an huan zong kuamah a lau nai lo hi. Hih lamah electric tawh ahi lo, beel tawh huante maw, lau lo kai ve. Vaimim bekbek ne lua kisa ko bang, a hing bekbek ne kha. A hing lungdam tak e. A hing tawh hong kipat ta ahih ciang a hing nek cih taka ne. Tua ahih cianga kei hong sam Sia Sum kiang ka tun cianga hih lam vaimimte na ciam nuamna lim pek mah hi ven. Pu Sum, kham cih takin kham ing. Hih lamate ei lam bang kei lim peuhmah hi ci. Hi kei, na suk huan a na to huan zong duh keng ci kai. E ci velval zezen aw ei ci. Kham takpi e. Na nuih uang maw, kei nek kumin ne leu cin tu dong na ik vua nam lai in ci. Buan sunsun kohol tawh kibuan hi ven. Tedim tan nga, tan li kawl a kah, tan nga pan Tedim a kah. Tan guk ka phak bang ciang kah nuam nawn lo. Ka pa in ah Tedim hong zol bang pen tawta vai zeze. Tedim a kah leng sun tawh zan tawh mei pai hi lian e, chet khat. Sun le zan mei pai. En i mit a mu ngei lo ve a. Ei muh bel mei khuat hi. Tua le bang hong ci lai, an zong maw haksa lo, khalauh mek dingin, tua ciang meh na kan nop a le hot plate tawh hi zezen e. Hih lam khawng a bel hot plate zong na thei mawk uh tam maw tawh. Hot plate tawh hong cih pen tua tawh a ut a Tedim a sang ka hi zen kai ve. Kei ciangin ban lai in ka tanu uh pen ka suah un ka lunggulh pen bang hi zen hiam cih leh, no hih dan a meitang khawng ko lamah haksa lua maw? Ka deihtak mah bang ci, lalcin deih lua ka hi ve. Lalcin khat om zen leh ka sum bei tampi tetta ding ci. Ei pen lalcin na leng kinei lo, i neih pen bang meikhuat hi in, i lukhung a zan thapai vak leng pen vom to diudeu, hih dong a vom. Khat veivei a zinan bang, a yinan bang siang kei leh i nak dong vom gawp mang. Tua ahih ciangin kei pen mei hong cih ciangin mu nuam lian. No na cih phadawm lai ko sawbua. Haupi ka pai lai-a kikhop bawlin meiso om lo. Meilah cih in ah, meilah cih ding khat kipumpiak. Pipa bung tungah khat in cih cih taka cih. Khu nainai. A i lama teng lam. Puankang bang silh leng a vom na suak zen ahi ve. Tua dan pana kikhang hi ei guai. Hih lam kaw na thupha uh na sim ding uh tam peuhmah ding hi ei. Hih lai-ate lapsitsat nute, ken hih tengate thupha uh sangsan. Lunggulh lua Tedim a sang va kah zen. Sawlna takciah tan 98, 99 tan 10 phi. Sawlna takciah 99 kum in ah Lai Siangtho sang kah ding ka sapna ka ngah tak ciang, Yangon Lai Siangtho sang kah in ah, tua panin ah ka lungtang kitam ta hi. Kei pen ka pa hong om lo, ka pa tawh khang khawm lo. Ka tan 9 kum a kipan ka pa ko mu kha nawn lo. Lai Siangtho sang ka kah tak ciang bang ka pa pen ka phawk dan. Kei bang Lai Siangtho sang ka kah bang pen koici kah zen ka hiam cih leh, Pasian hopihna ka zak tak ciangin ka lawmte kiangah Lai Siangtho sang nong zonsak un. Na zon uh ciang a hoih pen cih dan hi loin, a mawkna a kikah thei Lai Siangtho sang na zonsak un ci. A mawkna a kikah thei Lai Siangtho sangah kah ka hi ve. Ka kah leh ka interview bang kei a pen lamdang hi ven. Zumel lua ka hih ciangin siapipa'n um lo. Thaukhansa e ci pua man lua. A sawtna ciang hong deih loh mana zumel hong sa hi di ven. Tua hi leh nang interview bel a tuam khat in ci ni in ah, i Lai Siangtho na lot ngah teng hong gelh o ci pong mawk ahi ve. Tua dan Lai Siangtho sangah interview a om ngei mah ei tam ken tu dong thei nawn lo. Ka phiphi mawkmawk le a koi ci dan zaval bang ngah mawk ahi ve. Tun ngah kei ve ning aw. Tua le kah thei in Pasian thupha tawh Lai Siangtho sang ka kah sung bang maw, ka pa a si hi le ka ut hun tampi tak om ahi ve. Kei pen ka pa pen ka tan 7, ka tan 8 khawnga va zin in ah zikik hong neihsan e. Amah pen kei a khat veivei cianga tua bang ka zak haksatna ka tuahsiat ve, ka lungtang pen kitam lian. Mi a pa a site hampha si maw ci zen kai. Tua bang teng tawh nawk toto, nawk toto in ah 2003, 2004 Kawlpi ah Pasian na sem in, 2007 ah zi nei in ah, tua zi ka neih kum lian, tua kha ka neih khit deuh lian le Taungci pan in ah phone hong pai. Na pa Sengsi khan ah om hi, si dektak ta hi hong ci. A umna la zavang la ka zak uh thu la hoih het lo. Sawtna cianga ka nu sam, ka zi tawh sam. Nu aw, bang le bang le ka pa mawhna na ciapteh khak a om a leh pulak dih ni. Ka pa mawhna maisak leng ka pa dam ngel ven te aw ci. Sawtna cianga ka nu tawh ko, ka nu tawh counseling kinei khawm in ka zi tawh. Ka man uh tak ciang uh a ka pa ading thu ngen. Thu ka nget khit uh tak cianga kei Taungci ah ka pa delh dingin kei paito. Ka pa pen pongman amah i gihna pen pong 100 le pong 40 le pong 8 bang a pha pen. Zato ah tua hun lai-in a na umin pong 75 bek pha. A guh a vun bekin a tuam na hi. Gawng dingdeng, a mel a sa pua nawn lo. Ahi hang va paito, ken kha khat va kem. Kei Pasian nasem ka hih man kei cian ka naute kiangah, ka nau neu penpa kiangah va pai inla i pa va kem in. Limtaka na kep leh thupha ngah ding na hi maw ci. Ka neu penpa uh sawl kem. Guai maw, maisakna a thupit dan maw. Ka pa hong dam kik zen ahi ve. Amen. Tuni-in ah mawh maisakna i cih pen ken phawk kha lo e. A tung pek panin na phawk kha in ka pa mawhna pen maisak in ciamteh nawn kei leng kei pen mi tungah a leng khin pek ding hi ngei. Mi tung cih ciang vantung hi nai lo. Ahi hang ken tua thu thei thei mahmah lo ka hi ve. Pate khawng a thuman kei a leh amau mawhna hi lo maw a ci ka hi ve ken. Ahi hang a nunungah ka phawk bang hiam? Bangzah ta na pil a, bangzah ta thu na gen thei zong pate thupha om lo a khangno khat pen lawhcing thei ngiat lo ding ahi ve. Tua pen ka theih sitset hi. Kum hong paito, 2016 hong tung ahi ve. Kum tampi kikanto, tual lian leh ka lungsim sungah ka phawk thak khat hong om in bang hiam cih leh, ka vengvua ka paneute, sawbua hong pai ngei na om vua, ka paneute pen ko kiveng lian, ka inn gei le dai bekin hong hal. Bangzah taka kinai zezen ka uh hiam cih leh, amau aksa meh ci leng maw, zo-ak tuihuan a guh a kheuh a khiatsuk pen ka inn pan vua kisa ahi ve. Kinai lua kisa. Amau cianga hih lai-ah Tulsa a om ka paneu in ah sum pen khak zel, khak zel, khak zel. Ko cianga ngah mahmah lo ka hih cianga kei zong ka sahang, Sia Zil Mam hih lai hong pai ngei ven, ka sahang hong tho ahi ve kei zong. Ka Pa Khai, tua cia bel messenger mah i cia ka Pa Khai, ka Pa Khai, ka lungkim lohna hong gen ning, ka kepsang ci vial nong kithumansak mahmah. Ko ka inntuan vua kipan pen Pau Thawn Thang kei min tawh inntuan kei ung. Na sanggampa Pau Cin Hang min tawh inntuan ung in ah, Pau Cin Hang min tawh phamawh a zong ka hi uh a. Ka gei-ate uh teng khat na khak le ko teng nih hong khak lecin khial kei ni teh ci. A kawbia tawh hi lo in, tupek tawh kei lam kai kai ve. Hi mah hi lo, ia na nuih uang hi kisa in ci. Numeite bang mawhna pen ciapteh siam dan aw. Khatvei ka zi va pai zen. A pai lamah a man taka pai hi ve aw. Hong ciah kik ka et lian pen a mai-a tui nga leng so vente aw. San biai buai hong tungsuk. Bang a ka cih leh, hia lai-a nu kampau deih vet keng ci leh, bang ci zezen, hi kei, ken ama neihsa silh keng, ama neihsa ne keng hi lian e. Ama neihsa zang ngei keng. Numeite pen tua lam pen siam mahmah hi ve. Maisak ziau le a man pen maisak lo, bangci lai na kidawm hen. Kidawm hen a cih pen maisak ziau ning a ci hi lo. Hun hoih khat a ngak ahi ve. Min khaici tuh in amau a hehna a thuk kik dingah a ngak hi zen ahi. Numeite bel lamdang mate. No kiang bang na ci uh tam? Numei le pa, papi le nupite khau na kisut ngei uh hia hi tengah? Nupite in zo mate. Hi lel in teh. Nupi le papi khau kisut a, a zo papi om ngei lo. Bang hang ahi tam cih ka kankan leh nupite in pen amau lama kaih limlim a hat ahi ve. A pasal heh mahmah khat zong kai nuam peuh le ang sungah tungsak zo ahi ve. Pawlkhat bang pha deuh, a pasal in sum khak in, Pasian nasemte kawng na hawmsak kawikawi o. Ka upmawh in bel, a pasal in bel a pawlpi sunga Pasian nasemte khawng hi kha ding ahi. Ama a pen a tuam, a khuak tei lian, ka paneu khat zong tua Pasian nasem khat om ven. E, ka puno khat zong om ve aw. E, tua zong om. E, na khak mah ni ngei. Cih dan khawng peuh ahi ve. A kawbia lam hi lo in amau pen pauhpia lamah, amau lamah kaih limlim bel. Numeite bel kidem zo kei. Ong lel uh. A hang bang hang ahi tam cih leh pasalte kong it man uh ahi tam. Numeite bang pen ciapteh hat cih taka hat ahi maw. Kei ka zi bang khatvei nau suakin ka ta uh kah neh cih taka kah ne. Sun tawh zan tawh ni 10 cing hi ven. Sawtna cia kei zong heh lua ka ihmut suak lua cia sawbua cia in ihmut san. Sawbua zan thum tam ihmut cih taka ihmu. Ihmut kha mi ngei ka cih cia Kawlpi a pai in amau bel na buai mahmah dan ahi ve. Tun ka zi gensak leng tua pen 2007 kum khawng ahi ve. Ka zi gensak leng maw, zan ni mah banga gen setset thei lai ve aw. Na sia hi ven. Tua hi cianga ka pakhai ka cih dikdek tak ciang Kha Siangtho ka sung pan a hong lawng lian. Ka ta, nang 2007 kuma na pa mawhna a maisak khin hi lo maw na nu tawh hong ci ve. Amen. Ko Pasian nasemte pen khat veivei a huih bung mah ka hi ve vua mate. Ka nu a na a sa penpen pen ken gen in ka nu a luppih pa hi ven. Na a sak mahmah ko ka hi tan khawngah ka nu in hong khansuah hi ven. Na sa mahmah ding pen ka nu in maisak zo hi ve. Ka gen mana. A yang kei a gen pan maisak lo. Ha? Nuam ei tua. Sermon hat khawng tun a kideih hi lo ei ve, ei sung khawng a maw. Thugen siam khawng kideih nawn lo. A nuntakpih bek a kideih hi ta ei ve. Nuntakpih ngei lo i cianga mission kici den kei. Ko khua bangin Zomi in 500 bang pha. Tapidaw bekbek. Mission mi hong kuan lai hi ven Kawlte kiangah. A tapidaw teng gamtatna hoih le hong kuansa matsa a bang ahi ve. Kei a gen pan maisak lo lam Kha Siangtho in ka ta, nang 2007 kuma na pa mawhna a maisak hi lo maw? Bang hang khasia nei a, he nei a, thangpai nei a, huaiham nei a? Ka nu sam leuleu. Nu aw, tua ciang ka zi hong tung, ka zi tawh. Tua 2007 a ka pa mawhna pen ken maisak zo lo hi mawk ning. Ka heh suak kei. Thu hong ngetsak in ci. Tua pan thu kingensak. Tua pan lian a Pasian in hong suaktasak ahi ve. Ka zi kiang pai ding, i pa kiangah Taungci ah pai ding. Mawhmaina va ngen ngiat ding hi hang. Kei zong ka zi tawh ka pa omna Taungci ah pai. Ka pa kiang bang ci kei hiam? Pa aw, lunghimawh vet kei in. Ko na tate in Pasian nasem in om ta ung. Na mawhna hong ciamteh kha ding. Ko tungah kisuanna na neih leh kisuang vet ken. Ko na tate in ka pa uh kong kep ding uh hi. Kong khoi zawk ding uh hi. Kong it zawk ding uh hi, pa aw. Lunghimawh nawn kei in. Ka pa ka pulak le ka pa a khitui hong luang ahi ve. Tua ka pa mawhna maisak a ka ciah kik zen a kipan Pasian in ka khang hong khan lian ahi ve. 2016 pana mawh maisakna ka zat pan ahi maw? Tua ma ka Pasian nasepnate a mawkna tawh kibang hi ve. Ka khangno mahmah lai-a sem hi ve. Mawh maisak loh na neih, mawh maisak loh mi na neih leh tuni-in kiphel lian in aw. Hong gen nuam ing. Kei pen mi kiphasak mahmah na hi gige ka hi ve. Pate khawng kei kep ding, kei it ding. Ken kem lo, khoi lo bek tham lo a, a mawhna bekbek a mu den pa kai ve. Ahi hang Pasian in leitungah bangzahta ka pil a, bangzahta Pasian na ka sem zongin, ka pa mawhna ka maisak ka ciapteh laiteng, ka pa thupha lo tawh kei leitungah paak bangin le palh zo lo ding cih lam Pasian in hong telsak ahi ve. Amen. Ka pa nuam lua kisa, tua kipan ka pa ka khua vua nih vei hong ciah man lai hi. Bang hang, a tapa in ka it lam thei ta, a mawhna ka ciapteh lam uh thei ta. Tua teng khempeuh amau sung pan bei ta ei ci a theih ciang aman hong ciah ngam zen ahi ve ka pa. Amen. Tua ni-in ah itna nei ing na cih leh, maisak dingte na maisak kei a leh maw, ni khat ni ciang hong khen ding hi. Hong gen ning. Na zi Kawlgam pek pana na lak hi ding ahi ve. Pasal a na lak ngai taktak a na lak zong hi ding ahi ve. Bang hang, kiteng nei vua. Itna in Kawlgam a om numei khat le Columbus a om pasal khat gawm zo. Gawm zo kha mah inteh. Tua itna mawh maisakna na neih kei a leh maw, hong kikhensak lah lo ding hi. Tun nute pate hong gen nuam ing. I zite tungah i nungak tangval lai-a a phi i ngah ni-a i lungdam dan khawng na lak zelzel di vek vua. Amen. A khut khawng dina ka cih dana len ngam melmel lo a i let khawng e. Tun bel a khut uh zong hong guai pian. Kikhop bang peuhmah ko khua innkuan khat bang, khat pen sayen nga lam pai bang, a mai a pai matai. A nungah a laihpuai tengin zui diaidiai. Kikhopna leng pai ding ton ngam lo zen hi ve. Zan ni-a i thungetna zong e mate. Nu Dim a gei-ah na tutnop mahmah hun om ding hi ven. Pa Khup gei mah. Na cih ngaungau hun om ding hi ven. Tun bang hang i tut ding peuh zum sansan i hia? Hong zum kei un. Nong zum vua le kikhen ding hong haksa het lo ding hi ei. Hong kikawi lel ve vua siapa a laih tih ngel hi lo maw? Nong kikawi vua le ko ka mit uh nisi lel ding. No inn sung ahih ciang no gamtang ding. Kong gen nop nute pate hong gen nuam ing. Neuno cik pana nupa kikhenna a piang hi. Kei ka nu ka pa a thu deihtaka ka kan tampi tak om. A kipatna taktak maw a lianna hi vet lo hi. Neuno cik khat kimaisak lohna vai hong tungin na puam beubau cih khawng numeite kidawm ding hi ve. Amen. Pasalte zong i zite nasem hong tun le nang hong tung maw, dawn ding hi hang ei. Ka takpi ei. Na inn no nupa kawmkal ah itna hong bei le maw, ko na tate uh pen a man ka hi ve uh. Khualu khuataw kithehthang dingte hi lel ung ei. Ahi hang tua kipanin itna pen hong tawm un. A themno khat hong kimaisak un. Nong kimaisak vua le innkuan hong nuam ding hi ei. Innkuan hong nuam le maw i pawlpi bel pasal bek kilamsak kenteh. Amen. Meigong la hi liang lo hehpih huai sa mahmah ing. Tuni a lamte sa seh khat kici le a gai a ne tum dih pen a lam lo teng ahi ve. Tua ahih manin kong gen nop ah itna. Ka pa mawhna ka maisak pen kei a maisak a thupi ka kisak le na hi lo. Ka pa thupha pen ken sang lian ka hi ve. Tua kipan maw Pasian in ka Pasian nasepna a gam pen tampi hong keksak hi. Ka sum lut uh zong hoih. Siang gen leng Pasian nasem innkuante pawl bang a kidam mahmah dinga kilawm ahi ve. Kidam vet lo. Hih lai US kong pai kala ka tate na na bek hi kei leh ka innkuan uh a ka pa mawhna ka maisak uh a kipan ka ci uh a dam ahi ve. Bang hang nang na ci na na hehpih huai ngel ci. US pen ken bang hang hi zahta kumpite in hong gai uh sa hiam cih leh, hong gai uh sa hi kei leh simang lo ding na hi vua. Medicaid la kilaklak na leng dam zo nai lo no. Ko kilak se lo, ka natna uh hong silh leh kiciang kei di ven. A muh loh khong a bu khawm lai inteh. No hih lai-a te bel Medicaid ci-in pai in, inn leng upmawh bang lo, zatui zaha senga puak khopkhop ding nei nai ve vua. Nong kedop mahmah ding uh hi. Natna pen bang pan hong piang hiam cih leh a taktak a kei theih bangah sawm a khat piak lohna, nihna mawh kimaisak lohna pana natna hong lut hi. Amen. Sawm a khat mantaka pia a, na biakinn ah sawm a khat tun lianlian a, na ci a nat leh na kisit lai o, mawh maisak lohna om ngelngel ding hi. Nungin ah mun khatah ka paina khatah a pasal na ki-at in, ka dot leh, no Pasian maipha na zong ve vua ka cih leh, amah ko zong lua kisa, hih lai ka tun vua kipan maw, ka lawmpan lah zu ne nawn lo, sa tep nawn lo, ken lah khaini muam nawn lo ci. A na sengel ve uh cia, tua bang zezen no la nana lai ci. A ki-at bang thum vei hi ta tua pa a pasal. No la nana lai a koi ci dan ci. Sawtna cianga a dang ka muh um lo. Na sawm a khat uh na pia uh hia? Sawm a khat bel maw, ko mantaka pia in maw, ka sawm a khat uh tawh khualamate khawng, ka Pasian nasemte khawng uh khasum pia ci. Na zuau ai ve sawm a khat biakinn ah paipih ding hi ci. Amen. Na biakinn ah sawm a khat paipih a, na ci a nat teitei leh mawh maisak lohna nei limlim cih pen za a za kitel in ci. Amen. Tua tegel na sep khit a na dam kei leh bel hong ngawh vo, Pasian kammal zuau vet lo hi. Ka ci uh dam. Ko bel Pasian nasem kei uh a, ka tate uh maw, senbawl bang kei. Phalbi tung nai lo, tung ding hi pan, no zong hih tengah na om na om. Ko ka tate uh phalbi welcome speech cih khat a a naptolh lian zen ahi. No zong na tate khawng tun nong nai mahmah tai ven, phalbi am deuh hong suak tai ven. Tua ci lel nuteh. Ka tate tua kipan hong dam ahi ve. Sawbua lo nei lo, lo kho lo. Ahi hang Pasian in ka nek khom uh hong pia. Amen. Khat veivei zin do a kuk leh hong dosak zo. Bang hang hiam cih leh ka pa mawhna ka maisak man hi. Ka pa thupha ka san man hi cing. US kong tun zong maw, kei mi kitheihpih a nei lo kai ve. Siapa kiang bang ka gen pah ve, sia, ka kitheihpih khat zong om lo. Hong dawn ding zong nong vaihawmsak kul ding, ka tun nading zong nong vaihawmsak kul ding, a ci. Tua mah banga kong pai lian le ko zin teng bek kithei, no teng hong thei lo lian kai ve. Tu dong kong theih khat zong om lo lai. Philadelphia ka pai a, mi in hong dong, na theih a tam ngel na? Ka theih tam kisa, a tek a thei, ka tel um lo. Bang ci la, Tedimte bebek a cianga. Hih lai kong pai theihna khawng maw, Charlotte a Sia Sum hi hong sap ahi ve. Khatvei zong Pu Sum hong sam o ci lo. Ka pu ahih lam zong thei lo, kiho lo. Hong kan, hong kan in, Cingkhawl tate khat Pasian nasem om ci. Sakhi tui nek a hong ne toto, hong ne toto in kei tung hong tu hi ziau. Nuam ngel hi lo maw? Amen. Tua hi ciang na dong ve ua, Pasian in suaksak ahih ciang kei zong ka pai ciang bangmah puak lo. Pu aw, Nang zong Pasian thupha sang lel ni cai ci kai ve. Amah hoh nuam mahmah ai ve. Bang hiam cileh Pasian in hong pia peuh le maw, kuamah ana kul se lo ai ve. Pawlkhat khat bang kun kei, kun kei, tadawng sa sem kei. Pai ngah lo zong tampi tak om ai ve. Ahi hang kei kong gen noppi penah a pai lote hong ci hi kengin, ka Pa thupha tawh hih teng hong tung hi hong ci nuam kai ve. Amen. Khangnote kihisak mahmah thei kha niteh. Mangpau zong siam kisa niteh. Na zong hih zo kisa niteh. Tuate na nu na pa lungkimna hi vet lo hi. Amah na it, na nu na pa it dingte it a, kep dingte na kep a, khoi dingte na khoi a, hehpih huai hunah na hehpih pen na nu na pa lungdamna hi ve. Nungkumin ka pa hong gim, hong zaksak tak cia, kei hong zasak lo in ka zak cia kei, ka pa ka it mana kei hong kizasak lo, pheksa tawng cia paito, ka pa zato a ni giat sung bang kem hi. A si ding la thei gige, lametna khat zong om nawn lo. Siavuanten khawlsak ta. Sawnna tak ciangah kei Singapore ka pai hun lian ahih ciang ka pa neu ka pa Kap kiangah, Pa Kap, bang le bang le kei Singapore bang ka cih tam, ka sisin ka phiat nam. Pai kei leng pen vanleng letmat i lei pen en a loh kik ding hi ve. Sum leitawi khawng Pasian nasemte a kipia nuamsa nei vua. Kinak piak nop lo hi ve. I khasum lah i thei. Leitawi sunsun leng i leitawi taina i upate ta hi den kei lailai. Pai kei leng ka upapa pen mel pen i mit kha kawpi ku bang kei. Hih pa Singapore paina dia ka leitawi pen pai lo, bang tawh hong loh zen tam ci. Na buai peuhmah inteh. Ka pa Kap kiang ka cih leh, ko a sanggamte hih zahta om, va pai in. Tua ciang kei zong ka pa kiangah pai in, ka pai ding lian, tua ni ka pai ni ding lian, ka pa thum vei tak hong sih sawm ahi ve. Haksa khentat haksa lua. Sawnna tak ciang kei zong ka pa kiang pai in khuk ding, Pa aw, kei Singapore ko makai teng hong kisam in ah va pai ding hing, ni li bekbek hong sawt ding hing pa. Nang zong na dam ding cin a, kei zong kong tun ciang hih lai-ah hong pai ding hing. I pa ta in la sa khawm ding, i pa ta in lungdam ko ding hi maw. Tua lian le ka pan hong man cipin hong ngawng kawi in, minute 2 sang a tawm zaw lo ding hong nam cip ahi ve. A sih ding tel cih taka ka sungah tel lian. A iang ka tel khat le ka khamuan mahmah khat pen bang, ka pa kei tung khasiatna nei lo cih thei lian hi. Singapore pai ka ciah ni lian dih ka pa si. A si hang ka pa tungah ka lungkim cih taka kim in a vuina, a han a kipan a vekpi-in ah Pasian in hong vaihawmsak zo ahi ve. Amen. Bek tham lo in ah tukum January kha nauh sung patin ka pa Kap tawh a nusiat a zi kik i a tate tawh a zite tawh Pasian a van zo zah dong din itna, ka pa itna hong guan hi. Amen. Na nu na pan maw, na pil na siamna pen a deih lo maw, nak deih lua. Na sum le pai hauhna deih maw, nak deih lua. A iang na nu na pa i lunggulh pen khangnote hong gen ning. Na nu na pa na khasiat loh, na khasiatsak loh ding thupi mahmah hi maw. A khasiat nak le nang tung a khasiat le bangzah ta na pil a, bangzah ta na siam zong khangkhia zo kei ni ci. Na pa thupha, na nu thupha lo tawh leitungah nang pen cikmah hunah lawhcing ngei lo ding hi ci. Hau thei kei ni teh. Tua a kipan inn ka innkuan sung uah Pasian thupha ka san uh tam cih takin tam ahi ve. Tunin hong gen ning, i Lai Siangtho simna. Efesa a lian 4 a neu 39. Khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kiho zaw unla, Khrist hangin Pasian note mawhna hong maisak mah bang note khat le khat na mawhna uh na kimaisak un ci. Na mawhna om lo maw? Um lua. Tam maw? Tam lua. La phuak siampan bang ci? Mawhna ka bawl tampi ka thei, maizo diam tua zahpi. Ahi hang ka theih om, manpha sin sawp hi. Mawhna teng beisak hi ci. Amen. Nang i hoihna pen Pasian muhna ah beel puansia bang lel ci ve. Tuate pen Pasian in ciamteh nawn lo, hong maisak. Bang hang? Jesu Khazih hang hi. A mawh lo kisak in nak mawh mahmah hang. A hoih kisak in nak siat mahmah hang. Ahi hang tuapi mah vangam i tun theih nadingin Khazih in hong sepsak mah bangin note zong khat le khat na mawhna uh kimaisak un ci. Amen. Hong mawk cih hi lo. Aman Jesu Khazih tawh hong etkak in hong gen hi. Tua ahih manin tuni-in ah i Lai Siangtho simna ah itna nei i kicih leh mawhna i maisak ding hi. Ciamteh lo ding hi hang. Ka tawpna dingah khat hong gen ning, tua tawh ka hong khup ning. No zong na za ngei ngel nu cin ah, nidangin ka zak ngei. Tonzang ah Pu Hau Cin Khup a khan lai in ah, Pu Hau Cin Khup a khan lai, Thangzang panin ah Pu Vung Za Kham a kici khat in ah, Mangkangte hun lai in ah, Mangkangte hun lai ahih manin ah Pu Vung Za Kham in sum tuh bawl hi ci. Sum a tuh bek hi loin amah pen a kimat tak ciang a sum tuh tawh, a sum bawlna tawh a kiman. Tua ahih ciangah upadi a-i-ah pen tua Vung Za Kham pen sihdan kipia ding ahih manin Mongyua thongah kikoih hi. Tua Mongyua thongah a kikoih pen kuan hong thei hiam cih leh Tonzang ah innpipa Vung Hau Cin Khup in hong za. Hong zak ciang Hau Cin Khup bang ci, "Aw, Vung Za Kham pen kei lawm hi lo maw? Ka mi hi lo maw? Bang hang a mawhna hangin, a mawhna thaman hangin amah sisak zenzen ding ka hi a? Mangkangte in hong piak mi khat hottheihna, sihdan a kipiak le hottheihna hong piak nei hi lo ka hiam?" Paisuk in ah Mongyua ah Vung Za Kham va honkhia hi. Hong ciahto in ah Hau Cin Khup Tonzang ciah, Vung Za Kham Thangzang lam. Hau Cin Khup in Vung Za Kham lungdam na mel thei, ciamteh ci lo ahi ve. Ci lo. Vung Za Kham in ah hong ngaihsun. A tanu tapa teng hong khawm. A sial neih lakah a gol pen, a zubil lakah a lim pen tawh Tonzang ah lungdam ko dingin ah Hau Cin Khup kiang pai ahi ve. Lungdam ko ziahziah pu aw. Nang hangah kei a suakta hi ngei, nuam tak hi ngei. Sial go, ai kei, lungdam ko. Tua phadawm sa lai ing Vung Za Kham in bang ci ci. Pu Khup aw, tua kipanin ah nisuahna lamah lo kho in nong cih leh ka kho ding a, nitumna lamah kho in na cih leh kho ning, na cihcihna kho ning in, na cihcihna teng ning ci ahi ve. Bangzah ta kigen lai hiam cih leh tua lai-ah inn nuai-ah sial kikhawi, cim lianga ma a namtui lote a om ahi ve. Tua lakah a Pu Khup i akno khat a kia pen Vung Za Kham pheksa lengsuk, thuk lua hi tantan bang pha ci ven tua lai. Tawm, ka pu akno a neihsa pen itsak vilvel ahi ve. Lampi bang a pai tak ciang a pu huang pana a zam khaiguite pen maw, aman ei khamtung nuntak dan a pek phei mengmeng, sik phei hi lo. Aman aw, ka pu neihsa hi lo maw hite, ka itsak ding hi ei, kei neihsa mah hi ei. Limtaka a zolh nading tau khawng bawlsak hi ci. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah mihing khat leitung sih nading pan suahtakna na leng hih zahta lungdamna om ahih leh, tawntung tawntungah i mawhna khempeuh hong maisak a, ciamteh nawn lo a, Khaziang in hong maisak pa tungah lungdam koh taksa lo i hiam? Lungdam taksa lo i hiam? Tua kanin lungdamna khat zong om lo hi. Tua ahih manin tua hangin tuni-in ah itna mawh maisakna piangsak ni. Tua itna tawh tha la ni. I pawlpi no suahsak ni, khangsak ni, innkuan thak suahsak ding hi hang. Tua ahih manin Paul in Korintu pawlpite kiang, note a leh bel lungdamna hang gupna ngah khin uh teh. Tu-in a leh bel vanpau na thei uh a, thu na gen siam uh zong, tuate phamawh kei. A kisam khat bek om ve aw. Tua pen a dang hi kei, itna kisam lai uh teh. Tua ahih manin note unau khat bang, pumpi khat bang, pawlpi khat bangin na ki-it un, na kihehpih un. Khat le khat Khazih hangin na mawhna uh na kimaisak un a cih mah bangin, tuni-in eite tungah kong gen nop thu in itna i kizosak diam? Tua itna in zawhlah nei lo hi. Tua itna na sungah hong om leh na mawh na maisak lah khat zong om lo ding hi. Na tha na ngal, na neihna lam, na sit om lo ding a, tua in i tapidaw nuntakna ah hong palhsak to semsem ding ahih manin, tuni-in ah Pasian in tu laitakin ah thu thum om, upna lametna om mah, ahi hang itna thupi hi. Tapidawte aw, ei pawlpite aw, itna kisam lai hang. Itna tawh unau khat sanggam khat bangin ki-it in, i mawhna kimaisakin i thahatsak ni cih hong gen nuam hing. Topa'n i tan kim ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Hun zawh lungdam kohna nei ni. Itna, hehpihna le minthanna tawh a kidim a nungta vanglian ka Pasian, Topa, nangma thawhkik ni siangtho ni-in na tatsa mi hizah bang nangma biakbuk sungah hong kaikhawm bek hi loin, Topa Pasian, a kipat a laizang a tawp dongin nangma biakpiaknate sungah nangmah hong kihelin nong gualzawhpih manin lungdam angtangin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, tuni-in na mizatte tungtawnin ka zak uh na kammalte, Topa Pasian, manpha ahih manin a nuntakpih siam dingin thupha hong pia ta in. Ka nuntakna sung uah a thupi penpen ahi Topa, nangmah khephung mah hong zuan a, nangmah aw mah ngai-in nangmah tawh a kiholim siam na tate hong hisak ta in. Nangmah neih ahi Topa Pasian, itna mah hong neisak inla, nangmah neih ahi mawh maisakna mah hong neisak ta in. Khat le khat kipumkhatin Topa Pasian, mawhnate kimaisak a, nu le pa kiang pana hong pai ding thuphate a dawh siam dingin thupha hong piaksak in. Topa Pasian, tuni-in nong puak zel ahi kote adingin Topa Pasian, na nasemte hangin zong lungdam ung. Mailamah a kalsuannate ah Topa Pasian, nangman lawhcinnate hong piaksak inla, mavan daupainate tawh Topa Pasian, nangman na dawntuah zel ta in. Tuni nong gualzawhpih mah bangin Topa Pasian, maikal ciangin zong hih bang hun manphate hong ngahsak zel lai ta in. Hih sung mun panin Topa Pasian, ka ciahnate uh ah nangman hong kithuahpih inla, haksat buainate om loin ka mawtawte uh Topa Pasian, nangman nuamtak hong hawlpih ta in. Nong gualzawhpihte hangin lungdamin Topa, ka maingat uh hun le ni khempeuh na khutkuang muanhuai sungah a thakin hong ap kikin thu kong ngen uh hi. Hong sangin vanglian ka Pa Pasian aw. Amen. Pasian ahi. I Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihnate tuni Topa maipha zongah biakbuk siangtho a zuan note khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Vantungah i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong genta. Lai Siangtho sungah thu a ngaihpha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in ka taisan hangin, hong it lailai ka mangthang hangin, Jesu in hong it ken ka phawk kik a, amah angsung ka delh kik vingveng ta. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it a, ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it man singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong